ma siis hästi lühikese sissejuhatuse teen. Tarmo on kutsunud meile tänasesse lahendusse kaks külalist ette. Marju Pekkajärg ja Ivar Brööneri. Ja mina olen Marju ja Ivar siis ise ennast tutvustajad räägivad siis sellest, millest nad räägivad täna. Aga korralduslikku poole pealt näeb meil see asi nii täna välja, et kõigepealt Marju poolteist tundi peab meile loengut. Siis tuleb 15 minutit vaheaega ja siis 19.45 siis algab Marju ja Ivari vestlus. Ja mina saan aru, et siis kõik kursandid, kui teile sobib, siis võivad ka vahepeal vestlusesse sekkuda. Ma ei tea, et ma loengut pean. Aga siis palun, Marju. Ma ei tea, kuidas ennast tutvustama. Mul on rõõm ja au olla Tartu Ülikooli õppejõud. Ja juba tegelikult kõige veerand sajandit usu teaduskonnas, kus ma olen õpetanud vanu keelid, ladina ja kreeka keelid ja siis varased kirikuisasid. Aga pidevalt selle aja jooksul ma olen tegelenud ka platoni platonismiga, sest ei saa tegeleda varakristliku kirjandusega muidu. See on, need kuuluvad mingisugust isegi lahutamatult kokku, kõik inimesed seda ei usu. Nii et tegelikult valdkonnad mitmed, ma olen tegelikult ka 17. sajandil ja ei oskagi öelda, tegelikult põhiuni on hoopiski platinos ja uus platonism. Aga platonina on seos olnud see kohusetunde ja lihtsalt inimliku huvi küsimus. Ega ma ei palke meeska liimis, et tervist oli antavad professor Kajule, et seda tõtsed saada, sest see on lihtsalt niivõrd huvitav, lihtsalt väga huvitav on näha, mis siin toimub siin Estonian Business Schoolis, sest ma tõesti mõtlesin, et umbes 15 aastat tagasi oli Eesti kõrgkoolidel väga hea kava, et üliõpilasi vahetada kogu aeg, et toimiks selline pool aastat siin, pool aastat seal. See kadus ruttu ära, sest ülikoolid muutusid üksese konkurentideks. Ja minu mõttes on väga kurv, sest väga huvitavad tüüpe liikus Tallinnas Tartusse ja ma loodan, et Tartu üliõpilased Tallinnas olid sama huvitavad tüübid. Et nad olid meile kõigile kasulikud ja mina isiklikku kahetsen, et see niimoodi ei ole, see oleks huvitav. Ja nad võisid vabalt kuulata, nii et meile sattus igasugused inimesi usu teaduskonda, kes ei olnud võib-olla otseselt üldse seotud. Ja see on üks põhjus. Miks ma tõesti rõõmselt selle vastu võtsin, selle kutse ja kuigi isiklikult just nimelt see teema totalitarism ja selle juured võibolla nii ei huvitagi tegelikult, sest see on nii argide. Kogu aeg see tekib kusagilt, see on kogu aeg aktuaalne, mitte ainult Ungari ja Poola pärast, et see lihtsalt ongi kogu aeg aktuaalne. Ja et kogu aeg on inimesi, kes tahaksid ruttu demokraatiast Türenniasse. Ruttu, täpselt nagu Platoni seal politeias on selle skeemi järgi. Ja, aga mis mind veel huvitas, see just nimelt see konkreetne küsimus. Miks, ta mis siis Ardo Pajor arvas, et võiks olla, miks ei ole Platoni politeialt see nii eesti keelde tõlgitud? Mis on see põhjus? Seal ei ole midagi keerulist tegelikult. Aga kuna seda küsimust esitatakse mulle viimastel aastatel, see on võib-olla kõige sagedasemalt küsimusi, mida ma kohe kuulen. Et, ja kus üles mitte ühe inimese poolt, vaid erinevate elualade inimeste poolt siin. Aga seda küsitakse alati kuidagi ebasoodsas olukorras. Näiteks tänaval pakasega, miks ei ole tõlgitud. Või kulinaaria leti juures poes, miks ei ole tõlgitud. Või teosolek vajavad. Sageli kohvikus, kus on hoopis teised mõtted, siis ma ei ole saanud mitte kordagi sellele küsimusele korrektselt vastata, miks ei ole tõlgitud. Siis lihtsalt jälle selles melus ära. Nii et, aga minu ajaks see küsimus ise näitab, et ühiskond on kuidagi elujõuline. Et kui ei küsita ainult selliseid küsimusi, kas koalitsioon tuleb või et kes on järgmine eurovolinik, et kui küsitakse midagi, mis on seotud mingi üldise vajadusega, mis asi on üldse, mida inimene vajab, mis asi on vaimne vajadus, kust leida üldse mõtetele toitu. Tähendab, see on seotud ikkagi sellega, et tajutakse, et see teos on väga oluline, seda peaks lugema sellel, seal võib olla mingi võtti. Et kui see on küsimus horisondi järele,
ei üldse horisontide järele. Ja see tekitab alati minus meeletu rõõmu, et inimesed küsivad horisontide järele. Ja mitte ainult päevapoliitika järele, sest kui on üks aspekt ainult valitseb, siis see ühiskond ei ole elujõuline. Ja ülikoolide asi just võikski olla, kui on mingi probleem, mingi sõlmitus, et siis ülikoolid peaksid kõik Tartu Estonian Business School, kõik peaksid kuidagi laiad tõmbama selle sõlme eemalt lahti. Nii et mitte otseselt selle sõlmega pusima kannal, vaid just nimelt eemaldama. Ja just nimelt klassikalise kirjasõna juurde, see on nii tohutu reservoar. Ja ma prooviksingi vastata sellele küsimusele, mida nii sageli esitatakse rõõmustaval moel ja inspireerival moel. Aga mitte siis süstemaatiliselt niimoodi A, B, C, vaid pigem platonlikult viidetega siia sinna. Ja võib-olla pisut ühe eriala keerulisest saatusest Eestis. Miks seda ei ole? Ma mõtlen just klassikalise filoloogia saatust. Inimesi, kes seda võiks tõlkida, ei ole vähe tegelikult. Klassikalise filoloogia on õpetanud iseseisvuse ajal ligi 100 inimest, kellel on bakalaureuse diplom käes. Aga ometi tõlkijaid on ülinapilt ja ainult esimestest lendudest nendest. Nii et see on väga tugev küsimus ja väga tõsine küsimus, miks see ei ole tõlgitud. Nii et ma alustaksin praktilisest elust, siis liiguksin printsiipideni, tõlkimise vajaduseni ja siis jõuaksin jällegi praktilise elu juurde tagasi. Üsna vabal moel. Ja see on tõesti väga oluline küsimus. Jah, tõlked on olemas, aga siiski on küsimus selles, et meil on väga võimas avatud Eesti raamatusari, eks ole, kus on ilmunud üle 200 kütte. See on väga väljapäistev saavutus. Veerand sajandi jooksul on erakonna saavutus. Umbes 80 aastas ja ei väsi kiitmast seda, kes seda juhijad korraldavad. Ja ometi ja toetavad, kahtlemata toetavad, nii nagu postimees on pannud üle alla väga tugevalt ja saab kuulu kapitali jääb. Ja ometi väga vähe on kõige põhilisemaid tekste. Neid kõige põhilisemaid tekste, mis on lääne vaimukultuuri tõesti oluliselt mõjutanud. Minu võime ka öelda, mis on otseselt, mida on kogu aeg loetud. Me ei saa öelda, mis on mõju, aga seda, mida on kogu aeg loetud, seda me saa öelda. Ja neid ei ole sugugi palju. Need, mis on antiikajal, keskajal ja varasel uusajal. Ja mille tõlkimine just nimelt nõuab vana kreeka ja ladina keele oskust, mis oleksid siis käsitletavad meie kultuuri piirkonna emakeeltena, nii ladina kui vana kreeka. Et kui meenutadaks Aristotelest on kolm köidet, sellega on kõige paremini. Varasest uusajast on René Descartes ka kolme köitega. Aga see, et need on nii vähe, see tähendab seda, et ei ole ikkagi võimalik oma vaimse minevikuga reflekteerivasse suhtesse astuda. Sest minu mõelest tõlked ei taga seda, või tõlked ei võimalda selle moel ise endaga töötada. Ja kui nii palju räägitakse Euroopa väärtustest, siis need tekste, mis on need vaikselt loonud, need ikkagi lugeda ei saa. Ega see ei ole ainult antiigiga, ja keskaega niimoodi, see on ka kahtlemata saksa klassikalise filosoofiaga niimoodi. Olgu see Immanuel Kant või Hegel, me teame kui vähe, eks ole. Kantilt on ainult üks raamat nõukogude ajal ilmunud, plus siis lühemad tõlkel Hegelid samamoodi. Kus juures on ju teada, et Kant on Eesti piirkonnas kõige mõjukam mõtleja, seda on teada. Ja mitte ainult filosoofias, vaid ka näiteks juuras. Samamoodi teine on Leibniz, kes on kanti. Teisel kohal on Leibniz. Temalt on ainult paar lühemat tõlget ajakirjades. Et no ei saa, tähendab, ei saa oma enda minevikuga tegeleda, sest no teie loete tõlke, aga niisugune ütleme keskmine eestlane, Eesti kodanik, Eesti vabariigi kodanik, ta ei saa kõiki need tekste lugeda. Ei originaalis, ei inglise, saksa, vene tõlkes. Selle jaoks peavad olema
inimesed, kes seda vahendavad. See võiks olema sama ennast mõistetav, nagu on füüsilise geneetikaga tegelem. Üks on vaine geneetika, teine on füüsiline geneetika. Et ma ei saa aru, miks need on nii ebaproportsionaalsed. See peaks olema sama loomuliku rahvakultuuriga, rahvaluulega tegelemine. Me ei saa eeldada, et iga inimene läheb Tartusse või tuleb Tartusse, istub kurdus kokkus. Ja töötab neid läbi, ta peab toetuma mingitele muudele asjadele. Käima kas või see pärast ma usun, et peaks olema Eestis korralik Euroopa Mõtteelu Instituut. Ja kui on sellised väikesed rühmad, kus nii head tööd tehakse, nagu ma olen kuulnud, nagu ma asja siin kuulsin, eks ole, kus võetakse olulisemad tekstid, ma loodan, et see niisugustest väikestest rühmadest see toimib hästi. Seda saab levitada, seda teadmist. Toon vaja luua Mõtteelu Instituut, kus oleks oma koht, oleks Kreeka filosoofia tunnupimised, sest praegu selle jaoks lihtsalt tingimusi ei ole. Nii et tegelikult põhimõtteliselt väljaandmisvõimalused on, aga inimesed ei saa küpseda tõlkijaks. Väljaandmisvõimalus on, honorarid on, kõik on, aga need on tulevikus. Seda eluviisi sellist institutsiooni ei ole, mis saaks. See on seotud sellega, et teadus kui nähtus taheti viia ülikoolide alla, aga ülikoolidesse lõpe puttu, sest seal sõltub kõik lihtsalt üliõpilast arvust. Ja sellet humanitaarias pole peab ühtegi instituuti jäänud ja niimoodi on väga ruttu. Aga no, kirjeldaksin, siin oli juba küsitud, milline või kuidas, kui palju on Platonit välja antud. Platoni teoste väljaandmise lugu lihtsalt meenutada teile, kui oled hoopis teiselt. Suunal teotin siis kohe asja sisse, aga mina hakkan alati kaugelt teemalt peale. Et üks köide on siiski ilmunud ja ma näitaksin teile seda, tuletaksin seda meelde rõõmuga, et üks köide ikkagi on. Ja sellest on ilmunud isegi teine trükk. See ilmus 2003. See Platoni teoste esimene köide, kus on siis Sokrates apoloogia, Faidon, Kriton, pidusöök, Harmides, Faidros ja Eutüfron. Et selline nähtus ikkagi on. Ja see ettevõtmine tegelikult algas juba samal ajal, kui üldse avatud Eesti raamat loodi põhimõtteliselt. Ja siin on siis 25 aastat tagasi vist umbes või natuke vähem, umbes niimoodi. Ja ma ise algatasin selle põhimõtteliselt selle väljaandmise avatud Eesti raamatusarjas. Alguses tahtas lihtsalt tõlkida kahte dialoogi, mis on lihtsalt väga mõjukad, Faidon ja Faidros. Et ühest põhjast isiklik huvi ja teisest põhjast koguse tunne, sest tollal oli klassikalisi filoloogi tõesti ainult ühe käes õrmedel. Et seal pidi kohe hakkama vihta. Faidon mäletatavasti, siin oli juba vestluses juttu, see on Sokratese viimaste päevade kirjeldus ja arutus, et mis nähtus on üldse inimese hing. Kas ta on surematu või ei ole? Ta põhimõtteliselt võiks olla, oli teie lugemise eeldus, mis mõttes. Ja teine, mis on väga tuumakas, on Faidros, dialoog Faidros, kus arutatakse, kui vastuoluline nähtus on armastus ja mida see tegelikult tähendab, aga mitte ainult, vaid ka kõneldakse kõnekunstist, mis asi on üldse kõnekunst, mis tähendab kõnelema tõe järgi, mille määral on üldse võimalik tõe tabada, mida üldse saab kirja panna, mis suhe on kirja. Ühtlasi antakse seal tegelikult esimesed teaduslik uurimistöö printsiibid. Ja teil on mõlemad väga tuumakad. Aga kui need tõlked valmis said, siis oli selge, siis tekkis kirjastusel imama see plaan, et kuidas see mõistlikult välja on. Et ikkagi koondada kõik kokku, mis seni oli eesti keeles avaldatud. Ja hakata välja anna tõesti teoseid, teoste sarja. Ja see tundus olevat vägagi, noh, kuidas öelda, efektiivne plaan.
Kuunulgu, sest et teist köidet hakkas juba ette valmistama vanem kolleeg, keda võiks nimetada õpetajaks Jaan Nünt, kes on tõesti kõige autoriteetsem klassikali tollal ja praegugi võib sellisena nimetada, kui te mäletate tema tõlgitud Markus Aureliuse raamatut ja mõttepäevikut ise endale, mis on täiesti ütleme maailmatasemel väljaanne, see ilmus 1983. See on see ka inimlikult väga huvitav lugemine ja mitte ainult sellepärast, et see oli Toomas Hendrik Ilvese lemmik autori raamat, vaid lihtsalt inimlikult. Nii et see oli väga reaalne ja võiski panna kaanele teosed number 1. Ülikooli filosoofid toetasid kõik seda. Ja siis minul see ülesanne lihtsalt kasvas. Tuli kirjutada järjeldsõna pikem Platon Eestis, teha registrid, need tõlked ühtlustada. Nii et siin on 7 teksti ja see ilmuski 2003. Aga see tähendas juba seda, et algul paari aastaseks mõeldud projekt kasvas 10 aastat umbes alustamisest. Siis sai selle lõpuks jälle 4 tehtijalt. Ja noh, põhjus oli ka selles, et lihtsalt ülikoolis oli nii massiivselt õppetööd. Et lihtsalt minul kui Jaan Undil me lihtsalt tegelesime kogu aeg. Ja seda pidi kogu aeg tegema muud asjade kõrvalt. Ja kui ma isegi pöördusin tollal ministeriumide poole, et saada mingitki seda tuge taha, siis öeldi, et see ei ole ikkagi nii oluline. Platon umbes samamoodi nagu iljuti öeldi, kui klassikalised filoloogid saatsid näidisõppe kava haridusministeeriumi, et milline võiks olla Eesti koolides niisugune klassika kava, ladinaeelsega õppimise kava, siis esialgu vastati neile kohe üsna järsult, et Eestis õpetatakse ainult elusaid keeli, et surnud keeli Eestis ei õpetata koolides. Ei ole mingit vajadust surnud keeli õpetada. No millel on ilmselt oma loogika? Aga püüdsime mõlemad, see tähendas, et ta on nii klassikaline filoloogia kui üldse teaduskond. Nüüd avati, taas avati pärast taas iseseisumist. Ja see oli niivõrd suur pinge, et näiteks jaa nüüd hakkas lihtsalt vaikselt haigestuma, kuni ta 2012 suri. Ja siis me olime pikalt teavatuses, et mis siis me edasi saab. Aga siis nüüd oleme ära jaotanud, sinna on juba aega möödas, aga lihtsalt ei olnud selgust. Kui palju ta jõudis tõlkida, ta tegelikult kogu aeg töötas. Ta pidi tegema teise köite tõrvikuna, aga läks teisiti. Nii et kokku on planeeritud 5 köidet ja ma siiski näitaksin sellel lehel, mis see on jagamise koha. Algul esimesel lehel, kuidas on planeeritud jätkata lihtsalt ülevaateks, kui palju siis on planeeritud. Ega endiselt on kõik, tähendab, tuleb vaja, on vaja lihtsalt viia jaanundi tõlked lõpule ja siis tõlkida juurde. Te näete, et teine köide tuleb ka umbes 500 lehekülge. Seal on Protagoras, on ka Menon. Menon on põhimõtteliselt juba valmis. Aga jällegi, Ivo Holt, ta on ülikooli kirjastuse peatoimetaja. Ta peab seda tegema muud asjade kõrvalt. Eud Hüdemas, Laura Viidepau, tema on jällegi New Yorkis õpetud. Ta on klassika õppejõud seal. Ka tema teeb muud asjade kõrvalt. Kratylos, Jaanika Väll, ka tema teeb. Tema juhatab praegu klassika õppetooli Tartus. Ka tema teeb muud asjade kõrvalt. Ta on tegelikult 17. sajandi peale vahepeal jõudnud spetsialiseeruda. Siis üks undilt ikkagi tõrviklik on, Ion ja Theaitetos. Sisuliselt on ikkagi juba hakkab ka valmima, jällegi Jaanika Väll. Nüüd teine köide tuleb ka umbes 500 lehekülge. Ka kolmas köide tuleb umbes 500. Gorgias on jälle Jaanika Väll, kas ta jõuab, ei tea. Parmenidese tõlki ja Tõnu Luik, kes on meie põhiline antiikfilosoofia õppejõud olnud,
tema nüüd suri just värskelt ära, ma pean jälle leidma. Seda on piinlik niimoodi öelda, ma pean jälle leidma uue tõlki ja ta minu jaoks oli ühest küljest suur üleelamine, aga teisest küljest jälle probleemid. Sest ma oleks lahtnud väga, et Tõnu Luik oleks seda tõlkinud, sest ta on väga spetsiifiliselt välja töötatud niisugune oma filosoofia keele arusaam, et oleks saanud seda manifesteerida ühe dialoogi kujul. See oleks olnud unikum. Tima ja selle peab ise tegema, Kriit ja Skai Tafenau, tema on tähendab Eesti Rahvusarhiivi, ta on tipptoimetaja, ta on nii palju tööd, et ta ei jõua iialgi, aga ta ei tegelikult juba valmib jälle. Kaspar Kolk on meie tippmedievist, kes tellib sofiste. Tal on seda medievistikaga nii palju tööd, et ta ei jõua iialgi, aga ma usun, ta võib olla juba valmis. Siis kuues on Filemos, Liis Raamat, tema on kadunud jällegi läänemaailma kusagile. Ma arvan, et ta on ka valmis. Ja siis kirjad jällegi Jaan Ütte, Ivo Kolt näis, mis sellega saab. Neljandasse köitesse peaks tulema politeia. Et te näete, et me ei maga siis või Tartu. Ja nüüd on plaanis, alguses olid teised plaanid, aga nüüd me kavatseme selle ette võtta teatava rühma tööna. See on võimalik. Sest kui tavaliselt politeia tõlkimine, kui me võtame Tootsi, Taani, Norra, Islandi tõlkijad, siis nad ütlevad alati, politeia on, kõik ütlevad nagu ühes suust omavahel kokku lõppimata, see võtab 10 aastat. Meie loodame oma eestlase lihtsameelsuses, et kui me teeme näiteks 10 inimeselise gruppi, siis, no mitte 1 aastaga, aga 2 aastat, et me saaksime siiski selle lühemalt teha. Ma loodan, et see teostub. Kindel ei saa olla. Teised kõik ütlevad, alla 10 aasta pole mõtet unistadagi. Aga me unistame, et see nõuab hästi pisikest riiki, et niisugusi mõtteid. See on nagu gloobuse koristamine. See, et ma mõtlen, teeme ära, et see saab sünnida ainult pisikesest kogukonnast, et koristame gloobuse ära. Kas te kujutate ette, et sakslane või prantslane või ameeriklane oleks tulnud ideega välja, kui koristame gloobuse ära? Ei, see peab olema niisugune väiterühm. Nakitsevad ja kusjuures koristataksegi. 150 miljonit inimest koristab. Et, no see peab olema niimoodi. Et see on erakordne eelis, mis meil on. Nii et te näete, et meil on siiski see plaan ja viiendas köites, jah, seadused, kas Jaanika Pell, kes tõenäoliselt ei jõua, või siis Anne Lill, kes oli tegelikult huvitatud. Anne Lill, kes on seni tõlkinud põhjust Aristotelest. Ja te näete nüüd teisel leegel, ma kõrgsin ka Antsin skeemi number 2 all, et kui palju siis Platoni teosed on ja millest ja kui palju siis ära tõlgitakse. Ja sest on tõesti seal ilus imestik, stipendiumide süsteemi ei ole, instituut ei ole, teha tuleb. Et millega me saame arvestada? Me oleme arvestanud niimoodi, et kui me ka kõik ära sureme, siis osa on siiski tõlgitud olulisemad asju ja teised saavad reipalt jätkata. Ja te näete, Platoni pärand või ütleme tema teoste kogu jaotatakse tetraloogiatesse. See on hellenistlik jaotus, kus tekitati 9 tetraloogiat. Trasyllos oli see filosoof, filoloog, kes need niimoodi ära jaotas, kes ka Demokritose pärandiga tegeles. Tal on oma süsteem, miks ta seda tegi, aga tähendab 9 tetraloogiat. Neist esimene saab olema tervikuna. Te näete, et teisest jääb 1 olemata, 3 saab olema tervikuna, 4 praegu on jäänud tahaplaanile, kuigi seal on esteetika probleemid. Tähendab, valitud on need, mis on kõige mõjusamad olnud, mõjuvamad vaimuloos olnud. Ta on vaielda muidugi. 5. on 1, 6. uues saab kõik, 7. on 1, 8. kuulub ka politeia või siis riik, Tima ja Sekriitias, 9. seadused. Ta võiks ikkagi anda selle. Ja selles Platoni teostes on ka niimoodi tegelikult küljendatud, et
tõlge kommentaari. Et kui ükskord saavad kõik tehtud, siis saab need teosed lihtsalt ümber kompleteerida ja anda tervikuna välja. Siis kas siis kaheksas köites või kui palju need kokku tuleks. Et ei ole... Et ta võiks ikkagi olla ja tähendab, see on midagi, mis kindlasti peaks olema, sest isegi asju tuleb. Või noh, peab esitama selle küsimuse, et ma tahaks jällegi esitadagi, et kas tõlkida on üldse vaja, kui on võimalik näiteks tõlkeid lugeda. Et see on põhimõtteline küsimus. Kas tõlkida on vaja, kui on võimalik lugeda nüüd tõlkeid teistesse keeltesse? See on kõige sagedasem küsimus, lisaks sellele, et miks politeiat eesti keeles ei ole. Teiseks, kas ikkagi on vaja tõlkida? Ka viibli puhul küsitakse seda videot, et kas see, milleks seda viiblit tõlkida, sest meil on suure jaameline plaan usuteaduskonnas aastaks 2039, kui saab valmis, või ta saab mööda 200 aastat esimese täispiibli valmimisest, mis oli 1739, et siis teostada siis täiesti uus tõlge, me töötame juba noorte inimestega keel, noh, et nad saaksid vahepeal kaitsida ka doktori väitekirju, kuni selleni välja, et siis tõesti jõuda selleni. Ikka küsitakse, et on ka piibel on tõlgitud, et mis tast tõlkida. Et miks ei võiks siis lõppida näiteks inglise või soome tõlkega. Soome keeles on Platon tervikuna olemas. Läti keeles ka. Ja läti keeles. Vaat, ja ongi see... ja ime ma lihtsalt viia, see nägin 17 eurot oma tundel. Käsk on kõva kõige ja... Siin on, lätlastel ei ole olnud seda pausi. Lätlased on nii targad, et nad ei likvideerinud klassikalise filoloogia õppimist ära, seda õppetooli. Nad arendasid vene ajal täpselt samamoodi edasi. Seda ei õpetatud küll kahtlemata paljudele inimestele, aga lätlastel on kogu aeg see olnud. Neil ei lastud seda välja surra erinevalt Eestist, kus klassika 50-tel likvideeriti, tehti lihtsalt maailma kirjanduse õppetool. Nii et tegelikult see klassikalise filoloogia uuesti sünd on ainult mõnede õppejõudude missiooni tundel, kes hakkasid lihtsalt omast vabast ajast õpetama. Seda on 70 lõpul, 80 algul. Nii et tekkis mingisugune hulk inimesi, kes said siis 91 selle õppetooli avada. Kuidu see oleks on? Lätlased on targemad. Lätlased ei küsid kogu aeg, mis raha teis seda on. Lätlased on suutnud õppida vähesega, see on nende suurus. Nad on kuidagi targad. Nii et nüüd läti keeles on olemas rääkimata kõikidest. Ja üldse nagu, kas alkoholiga on samamoodi, et nad on olnud lihtsalt kuidagi targad. Mina ei oleks uskunud, et mu silmad seda elus näevad, aga me kogu aeg peame lätlastele kui tarkusele tegema kummarduse viimasel ajal. Et nad on, noh, et me niimoodi, et nad eeskujuks seada kogu aeg. Ma ei ole iial nii palju Lätimaast varem mõelnud kui viimastel aastatel. Võib tunnistada. Nii et jah, miks on vaja tõlkida? Esimene asi muidugi võiks lugeda originaali. Ma võtsin originaali kaasa ühe niisuguse klassikalise väljaande. Te saaksite seda lihtsalt sirvida. Põhilise osa sellest köitest ongi moodustab politeia. Lõpus on Tima Aios. Et te saaksite seda meeldivalt väljaandat lehitseda. See on John Burnetti väljaande köide, mille ta andis välja. 1905 on see köide, see oli 1905-7, sellel kui meie madistasime mõisate põletamisega, siis Böönit andis välja Platon. Mis sa tegid seda? Lehekülje numbrid ja puhas kreeka tekst. Ja midagi sellist. Muidugi, ta ükski tõlge tõesti seda naudingut ei asenda, mis tuleb originaali lugemisest, aga see nõuab 10 aastat. Tähendab selleks, et jõuda, see tavaline on 10 aastat, et jõuda suhteliselt vaba lugemisele. Vanasti gümnaasiumis õpiti 10 aastat, see hakkas teisest klassist pihta. Ütleme, valgkoolis võis hakata ja õpiti 10 aastat.
ja see, see on huvitav, ei toimu akseleratsiooni, kiirenemist ei toimu. See on seal täpselt samamoodi. Ka mina tundsin isiklikult, kuidas 10 aasta möödumisel tekkis mingisugune muutus peas. See on nii huvitav. Ja see tekib, kui sulle ei oota seda, alles tagantele mõeldes. See on 10 aastat võtav. Ma ei tea, kuidas see on sanskriti, Hiina ja teiste asjade poolt, aga kreeka kirja poolt see tõesti on niimoodi. Aga noh, 110 aastat jah, klassika üliõpilastel ei pakuta õpinguteks. Nad võimalikult kiiresti saadetakse ära ellu nii-öelda diplomiga. Nii et originaali lugemisega seotud mõnud jäävad ära. Ma pean silmas neid mõnusid näiteks. Enne teist maailmasõda oli Briti kõige vanemates ülikoolides, Oxfordis, Cambridge'is oli traditsioon, et pärast lõunase brändi juurde, regulaarse brändi juurde, lugeda kuni 300 rida antiikteksti, kas siis ladina või kreeka teksti, see on umbes 10 lehekülge. Lihtsalt selleks, et harjutada maitset, stiili, lihtsalt nagu arendada ennast. Et kui me praegu ka imetleme, kuidas britid kõned peavad, siis seal just selles on, et harjutasid, et see on mingisugune kaud ja tagajärg veel. Kuigi seda enam ammu ei ole, aga mingisugune tõljad on ikka. Et see, nii et ma kõlan, et tõljatest ikkagi ei pääse, aga neid lihtsalt ei saa ilmaski täiemäära lusatada. Isegi kõige ilusamad köitjad, et see on ikkagi dialoog originaaliga. Et milline tõlge sellisel on valida, see on see kogu aeg see küsimus, milline on olnud konkreetse keele ajalugu filosoofia keelena. See on väga oluline küsimus, milline tõlge valida. Ja miks, ma tooksin lihtsalt näite selle sama pealkirja suhtes. Ma saan aru, et teie tõlkisite see pealkiri politeia. Ma kirjutasin need variantid ka sinna jagamine 3. punkti juurde ja teisel lehel. Pealkiri on politeia, eks ole. Kas teie kasutasite riik üldiselt eesti keele puhul? Kuidas te kasutasite? Või lihtsalt ütlesite republik? Arvuse siis riik, aga minu arust Ota ise ütles, et see riik ei ole ikka õige. Jah. Vaat ongi probleem. Politeiast on. Ikka politeias. Vaat see on kõik vaata. Ma kõrgeksin siin küsimus, et kuidas Schleiermacher, kellel on väga kuulsad, et saab, kuidas tema seda riiki tõlti? Tema tõlti, see oli hea variant, on der Staat. Sest... Aga peale Hitleri sigadusi seda. Kuidas? Kuidas see Hitleri ja nüüd oli? Et tal on ka ikka Staat. Der Staat, jah. On saksa keeles ja see on meeldivalt neutraalne tegelikult see staat, sest see, no ta seostub ladina sõnaga sto stare, seisma, sama sõnaga staatus, see on seisund või olukord, see der staat, see on struktuur. Ja selles mõttes on saksa der staat on hea vaste, sest see politeia ma just tahtsin natuke kene sellest, et kuidas ta siis muutub. Et varem tõlgiti pidevalt riigiks ja nüüd filosoofi ajaloolasena on püüdnud seda politeiat levitada, aga ikkagi tõlgitakse riigiks, et mis küsimused tekivad. No näiteks, kui oleme klassikaline filoloog, siis tekib kohe selline küsimus näiteks ka, kui me võtame meie isa palve, mis on ju kaaseks, ole kreeka keeles tõlgitud, ka seal on sinu riik tulgu, aga seal ei paluta, et sinu politeia tulgu, eks ole, jumal isalt. Vaid palutakse, et tuleks Basileia. Ehk tähendab, see on kuninga või tsaaririik, oleks see Basileia. Et juba see näitab, see ei saa olla sama sõna. Et, ja see ei ole ka Reich, eks ole. Basileia, mida palutakse, on just nimelt see ühe inimese valitsusala. Et valitseks lihtsalt see issand jumal. Kuidas on inglise keeles, eks ole, Republic? Esimesel hetkel see tundub väga hea. Sest see läheb tagasi oma keeleliselt väljendused Cicero. Cicero tõlkis esimesena ladina keelde just nimelt res publica, eks ole ladina keeles, mis tähendab avalik asi. See, aga seal on lihtsalt see küsimus, et
see avalik asi, Res Publica sitse ajal, võib tähendada igasugust režiimi. Et sitse Res Publica ei ole see, mis näiteks on praegu République Française, eks ole, või République de France. Ta on midagi muud. Ta ei ole... praegune, kas ma saan õigest aru, praegune vabariik liitab ikkagi üldiselt demokraatiale, see on otseselt. Aga tähendab, Platonil ta on ikkagi ju selgelt suunatud aristokraatiale, ei ole demokraatiale. Mida ta otsib selles raamatus või selles traktaadis? Ta otsib ideaalselt, see on üks võimalus, et tõlge üks võimalus, ta otsib üht niisugust no mingisugust ideaalselt riigi vormi, mis vastaks teatavale filosoofiale. Et see politeia, noh, kui me ütleme, et see on näiteks linn, see polis, see oleks linna korravorm, see mingisugune kodanike olemisviis. Polis on linn, see eia liide, mis seal politeia on, see vastab tegelikult Eesti minele. Näiteks, kui on kasvatus, siis on kasvata mine. Kui on orjus, siis on orja mine. Et see oleks kodanikuks olemine, see politeia. Ta ei ole seotud ühegi konkreetse riigivormiga, ta lihtsalt määratleb, ta oleks nagu struktuur või kord või seosed. Ta on see abstraktne mõiste, mis tegelikult ei ole aja ega ruumi ega isegi nende, kas siis aristokraatia oli karhja. Tulenne isegi sellega ta ei ole seotud. Ta on lihtsalt teatav kord, on see politeia. Ta on abstraktne, et see nii nagu jah. Uues testamentis see Basileia on siis üksik isiku valitsemine või see. Aga kuidas me vaatame need, eks ole inglise keeles republic, vene keeles on gosudarstva. See on kindlasti üksik isiku võim, eks ole, gosudar. Saksa keele, et ta ei jäta, gosudarstva võiks olla Basileia vaste, aga mitte politeia. Siin on kohe tõlgedus sees. No võtta, see saksa staat on hea neutraalne. See oleks ka nagu kord. Lisaks seostub ta sõnaga staat ka mingis mõttes. Aga nüüd näiteks soome keeles on jälle valdia. Ja valdia on just nimelt jällegi see valitsemine, et ta pigem seostuks kossudarstaga, see valdia. Valdias. Ta on ikkagi teatud valitsusvorm, aga politeia puhul seda valitsusvormi tegelikult sõnas ei ole. See on probleem, miks võiks lugeda originaalis. See politeia on kodanikuks olemise süsteem. Mis süsteem kodanikel omavahel on? Ja need kodanikud on siis nii need, eks ole need nii öelda. Ma ei tea, kuidas te need vastajad panite. Nii öelda need põlluharijad, käsitöölised, need oleksid siis nii öelda omandi tekitajad. Siis on valvurid ja eks ole, filosofid või siis mõtlejad, nii-öelda juhatajad. Need on tegelikult kõik kodanikud, üks ei valitse, mis mõttes siiski teiste. Et see on probleem. Et kui me selle tõlge on tõlgendus ja kui panna lihtsalt riik, nagu sageli on endiselt on, siis see läheb kaduma see, et see just nimelt, et tegelikult küsimus on suhtes ja tööjaotuses. Ta ei ole valitsus, ta on suhe. Tööjaotus. Kuidas see on? Ja toimub sama probleem, nagu näiteks kui võtta. Et kui politeia võtta, ma ei tea, kas te, et kui te olete väga harjunud, et ongi politeia, siis mul on hea öelda teistele, et tegelikult Tallinnas on juba selline harju. Politeia, kuidas Tartus oleme nii, et läheme ikka politeia juurde, kui ikka peale riigist rääkima. Et see, näiteks idee, kui me võtame sõna idee, siis me oleme selle ülevõtnud. Keegi ei pakku selle elam oma keelsed vastajad. See on kodunenud tõlke väel. See kuulub kõigi Indo-Euroopa keelte põhisõna arvasse. See on üks Platoni sõnu, aga mida see tähendab? No jällegi küsimus, et kuidas sellest aru saada, et ta on muutunud see tähendus ja ometi kasutatakse. Et tal on kaks
kaks sünonüümi on tegelikult, mis väljendab ühte asja. Ma kirjutasin ka neljanda punkti juurde need kreeka sõnad välja, idee. See on eidos ja idea. Need on mõlemad tekitatud verbist, mis tähendab nägema. Ainult see eidos on siis perfekti vorm, kreeka perfekte, midagi on nähtud. Ja idea tegelikult väljendab seda sama, ainult see on üks kreeka teine mineviku vorm, aorist, mis oleks just siis püsiv. See eidos võib tähendada näiteks liiki. Ja et see, no, selles tõlkes nüüd sellest teost esimeses köites on eidos saanud vastaks vorm ja siin on olnud ikkagi tugev teiste keelte mõju ja idea vastaks on jäänud idee, et mis on eristus oleks. Aga see lähevad tõesti ja see nägema verb on põhimõtteliselt see sama. Kui me kasutame sõna näiteks video või visioon, mis on nägemises, siis on etymoloogiliselt seotud see idee ja visioon ja video on põhimõtteliselt. On mind televisioon, ikkagi kogu aeg on sama sõna tüli. Et see on Platoni jaoks oluline, et ta on seotud nägemisega. Ja teadmine on midagi sellist, mis saadakse isegi mitte füüsiliselt, siis vaimu valgus mingisuguse vaimse nägemise seesmise nägemise kaudu. Nii nagu inglaski tänapäevast ütlevad, et see I see, seda on tegelikult mõistmist, mis ei pruugi üldse ole nägemisega seotud. Nii et see eidos tähendab liiki, välimust, kuju, kuidagi moodi asjad paistavad. Ainult, et Platon tõstab selle metafüüsikasse, tõstab, et nad paistavad mingil teisel moel. Ja siin ongi küsimus, miks see vorm inglise keeles on igal pool on form, päris selge. Ja ta on osaliselt sõltuv sellest, et ladina keel tõlgiti seda formaks juba renessaansiajal. Aga asi on selles, et ta ei ole tegelikult vorm, ta on midagi, mis põhjustab vormi. Et kui selles olevas, selles metafüüsilise olevas, mida on võimalik ainult tunnetusega arvata, seal tekib, ta kuidagi moodi tekitab sellise mingisuguse struktuuri, see võib olla arvuline proportsioon, mis tekitab aines selle, et on mingi vorm. Ta ei ole ise vorm, aga ta on see, mis eelneb vormile, et selline mingisugune suhe selles asjas. Nii et selles mõttes see vorm ei ole hea vaste. Vorm on sobib siis, kui aeg ja ruum ja põhjuslikkus on juba olemas. Aga vaat seal ei ole ei aeg, ruum ja põhjuslikkust. Ei ole mateeriat. Ja selles mõttes see ei ole hea see vorm, aga nüüd ta on juba sinna läinud. Nii et seda on mõtlema, mis sellega teha, kas võtta idee kõrvale eidos ka või mitte võtta. Aga et näidata seda, kuidas seda eidost või idead, mis on siis sünonüümid, defineeritakse, siis ma panin siia jagamile ka Tõnu Luige niisuguse iseloomuliku lause, kuidas ta defineerib seal eidose juures neljanda punkti all, et eidos või idea on vaade olemuslikule olemas. See tähendab, et see olev on midagi, mis jääb nägemisest välja, aga ometi me mingil vaimsel moel seda näeme. Olemuslikku. Et see on olemuslikku vorm. Jah, vaid siin ta kasutab vormi. Mida mõtleja näeb oma hinge ja tähelepanuga ise enda kaudu. Ta näeb oma hinge, ta on hing on suunatud. See ei ole füüsiline, vaid see on vaime. Ja mida ta siis välja ütleb määratlevas kõnes, kus oleks siis loogus. See vaade või vorm, tõesti siin on kohaka vorm, avaldab, toob nähtavale, mis olemise on oma selges varjamatuses. Jah, ehk tões, samas eristudes teistest olemuslikest vormidest või vaadetest. Need võib olla palju, neid struktuure, kuigi ei ole ei aega, ruumi ega põhjuslikust, aga arvet suhted seda ikkagi olla. Eidos on püsiv, muutumat alus, vastavatele rohketele ja erinevate ilmingutele nähtavas maailmas. Tekib palju, mis tekivad tänu temale, osalevad temas ja püüavad tale sarnaneda. Nii et see, mis on Monteeles olemas, see kuidagi moodi osaleb
selles mõttelises struktuuris ja neid nähtusi ei ole palju. Aga see suhe on eideetiline. Nii et raske öelda, idee juurde on jäetud, sellega on mõistlik lõppida. Aga siin tuli veel näiteks välja see varjamatus selles Tõnu Luias, sest kreeklaste jaoks see, kui nad ütlevad tõde, mis kreeka keeles kõlab aletheia, siis see aletheia võiks meenutada kreeka mütoloogiast sellist nähtust, nagu oli Lethe jõgi, ehk unustuse jõgi, kuhu teisele poole lähevad. No, lihtsalt surnud ka võib öelda. See on mitte unustatud. Tõde on midagi, mis on mitte unustatud või mis on varjamatu, ütlevad nad. See Eesti tõde, eks ole see etimoloogiliselt, nagu ka soomet oleline, see on siiski tõnab üks ühene vaste, kas see vastab millelegi või vasta, siis on tõde. Aga kreeka keeles on miski, mis lihtsalt on, ainult et ta on kinni kaetud, et ta tuleb varjud ja kõik see kakista tuleb ära võtta ja jõuda selleni lihtsalt, mis on, siis ongi varjamatus, ütlevad nad tõe kohta. Et, mida sellega teha? Ja see on sakslaste, ka inglise truth näiteks, on ikkagi üks ühene vaste nagu Eesti tõde. Aga sakslaste vaid on jälle parem, sest ta on mitugune olevlus, tegelikus, ehtne ja tõsi kindel on see varhaid. Truth on ikkagi usaldusväärne. Midagi, mis on usaldamisega seotud, et ta on. Kreeka sõnas seda usaldust või üks ühest suhet üldse ei ole. Ja see on küsimus, milline tõlge valida. Ja mina siin toetaksin alati saksa keelt. See saksa keel on teinud läbi niisuguse arengu, mida inglised ei ole. Ja see ongi see, miks saksa filosoofia minu mõelest nii jõuliseks sai ja nii tähelepanuväärseks. Et nad 17. sajandil, kui nad hakkasid intensiivselt tõlkima, siis nad tekitasid algul niisuguse huvitava ladina-saksa segakeele ja siis liikusid üle saksa tüvedele. Nad võtsid kõik oma tüved kasutusele, ka tõlke laenud, nad tegelesid kogu aeg selle saksa tüvevaraga. Ja see on niivõrd inspireeriv asi, et see on üks oluline põhjus. Ja mis on inglaste probleem, et nad ei teinud seda. Et inglise keeles jäi see normanni kihistus jäi valitsema anglosaksi üle. Kõik on ladina tüved ja tegelikult nad ei saa, see on probleem, nad ei saa mitte kunagi minna Cicerost taha poole. Nad jäävad igavesti sõltuma ladina tüvedest. Nad ei saa seda taju kätte. Tähendab, nad enda meelest muidugi saavad. Nad saavad väga hästi ise. Aga kui kõrval vaadata eestlasena, ta meil sellist probleemi üldse ei ole. Oluline olekski anna oma tüved rääkima ja see süsteem tekitada oma tüvedest, sõna tüvedest. Et need tekiks, et me ei pea vaevnema. Ja see näiteks siin ka, ma olen õnnetu, mul jäi siiski kolm ladina tüve sisse tõlgetes. Aga need olid mõeldud irooniana. Üks on spekulatiivne, teine on atraktiivne. Tähendab Sokrates irooniat. Ma mõtlesin, et seal võiks olla kolm ladina tüve. Kolmas oli mis asja. Ja kolmas ei ole praegu meeldes. On vast alga siis. Ma tänatud, et tule meelda. Aga praegugi mul on isegi neid kahetsel pisut, et seda irooniat ei peaks ladina tüve teha. Et minna täielikult Eesti tüvedele üle. See tähendab muidugi tõsist tööd sõna veredega, eks ole tüvedega. Õnneks on Eesti filoloogid andnud väga võimsa eesti keele sõna tuletussüsteemi välja, et panna see tööle, see lihtsalt. Et ei oleks sellises olukorras, sest inglased lähevad selles mõttes lõdvaks. Ja neil on lihtsalt see inglise keeles on väga tugev skolastika mõju. Et seal see humanistlik, see on teksti periood jäi nii õhukeseks, et tegelikult inglaste
nad jätkavad seda, mis nad keskajal tegid. Et kuidas seda öelda? Artiklisüsteem on skolastiline süsteem. Teoreetilise teksti ülesehitus on põhimõtteliselt, läheb alati tagasi Aquino Thomasele. Et sellist humanistlikku lainet, nagu me näeme Itaalias, Prantsusmaal, kus tekis meeletu filoloogiline tõlgendamine, seda mingisastel, no mingis mõttes ei olnud, nad lihtsalt on teatavas eraldatuses, ega see siiski mängis rolli. Nad ei reisinud nii palju Itaalias, et sellist meeletud humanismit, nagu näiteks Saksamaal tekis, ka üksikutest inimestest, aga nii, et see humanism laienes kogu riigile, et see ei sõltunud enam seisustest ja nii edasi, et seda inglis ma läbi ei teinud ja seda on tunda. Inglis ja näiteks Aristotelese tõlgetes on alati tunda poeetiust, nad ikka jätkavad seda, mis on esimesed ladina trükked või noh, mingis mõttes ka enne araablasi viimased. Nii et, aga inglise tõlged kahtlemata väga head dialoogi pakuvad. Kui on originaal kõrval, siis on väga huvitav selles dialoogis olla konkreetse tõlkijaga. Need on väga õpetlikud. Et see on probleem ja isiklikult ma alati soovitan vene tõlget. Sest venelased on, vene keel on niivõrd, ta on niivõrd kuidagi sümbiootiliselt elanud Bütsantsis läbi õige usu. Juba kirikuslaavi keeles ta, need vene, nendes tõlkelaenus on niivõrd tunda seda Bütsantsi mõtlemist või et nad on nii kaua kasvanud kõrvuti kreeka keelega, et see tõlkimine on väga loomulik nähtus, et väga tugev traditsioon on. Sellel ratane tõlked on head. See on probleem. Aga samamoodi jah, soome keeles on ka alati huvitav. Soomlastel oli seda tarkust, et lisaks filoloogidele võtsivad kõrvale Soome parimad kirjanikud, kes käisid tekstid üle. Sest Platon on ka ilukirjanduselt tekst mingis mõttes. See oli Tuomas Rannhala ja teised on. See on midagi, vaatajamas armastusega ei liialdaks. Aga nii, et mina olen siiski veendunud, et tuleb trükkida. Ja kuigi on kahtlusi alati, muideks eriti teadlaste poolt, näiteks teaduses ei taheta pea kunagi tõlget mõju tunnistada, et see on midagi, mis käib au pihta. Just 20-21. Sajandil, siis kui keelte oskus on alla käinud, siis tõtatakse, et tegelikult ei ole üldse tõlkeid vaja. Et piisab ühest tõlkest ja Eestis ei ole see väga erinev. Nad teadlased üldiselt ei tunnista, et nad sõltuvad tõlgetest. Ja selles mõttes lihtsalt satiirina, sellest üleolevast suhtumisest, mida võib kohata mitte ainult mujal, vaid ka meil. Ma soovitaksin lugeda, ma panin siia viiendasse punkti, kui te ka vahel õhtati tahate ka brändi juurde midagi head lugeda, siis see Tiiu Hallapese traktaadi tapmine. Panin siia, kui ta seal ta põhjendab, miks ta hävitas ära oma, kas see oli 500 leheküljel tõlge David Hume'i, eks ole, inglise filosofi traktaadist, mis oli selle pealkirja, kui ta oli see kaks raamat. Ta ei andnud seda välja, ta hävitaski ära. Ja pärast seda ta lahkus ülikoolist. See on kõige olulisem traktaat. Jah, Hume'i kõige maha. Mul ei tule meelda. Kas inimese... Kas arutus inimmõistudest? Näite midagi sellist või sellist. Mingi selline, jah, viletsust. Igal juhul see ei ilmunudki, ta hävitaski selle ära ja ta põhjendab seal. Ja see on väga, jah, eks ole ühest pärast masenda lugemine ja teisest pärast väga hea satiir. Nii et miks seda tõlgete mõju ei taheta tunnista, et see võib just kui luua mulli, et noh, ei saa olla objektiivne. Kui keeles sõltud, siis ei saa olla objektiivne. Ja olete näha, nii kui kuskil ilmub tõlge, eriti sellisest autorist, keda on vähe tõlgitud, see tekitab kohe uurimuste laine. Teadus sõltub väga tõlgest tegelikult. Ja kui Eestis ka suudaks seda platanud niimoodi välja anda, see tekitaks meil samasuguse lainetuse. Ja ma lihtsalt näiteks, kuivõrd olulised on tõlked, ma lihtsalt meenutaksin, kuigi see ei puuduta totalitarismi üldse. Kui olulised on näiteks teoloogia ajaloos, mis on olnud
ju teatavas mõttes hõlmav. Teoloogia on olnud mingis mõttes kõige hõlmama teadus. Et kuna ta on pidanud mõtlestama kõike väga pikka aega, alates mingitest mineraalidest ja kivimitest ja lõpetades unenägudega, teoloogi peab olema kõige jaoks vastus. Seda ei mäletata enamasti, kuidas kas või ajaloolise geoloogia rajaja on suurem määral, näiteks Albertus Magnus, kes oli lihtsalt kirglik, kes hakkas esimesena süstematiseerima ja siis see järg mõttes, no kõik on Jumala kreatuur. Nii et see on täiesti huvitav, kuidas see pikka aega valitsev teadusdissipliin või niimoodi teoloogia, ta on oma sisult, ta on tõlkeline asi. Ta areneb siis, kui on tõlked. Lihtsalt ise enesest ta ei arene. Kõigepealt, eks ole, ta on niimoodi, ta on ilmutatud sõna. Mingis mõttes võib juba seda võtta tõlkena. Ta on saanud lihtsalt tekstiks. Aga siis, ja läheb lahti kõik sõnane kirjutused. Kõigepealt ma kirjutasin lihtsalt need sajandid välja. Esimene tohutu murrang oli siis, kui Heebrea piibel 3. ja 2. sajandil enne Kristust tõlgiti kreeka keelde. Need on need kaks eri raamatud. Seda nimetatakse Septuagintaks, arvati, et need oli 70. Aga see, kuidas kantakse, kuidas üks mõistesüsteem asendatakse teisega, see on erakordselt inspireeriv. See võimaldas nii palju tõlgendusi ja hereesiat, nii et vähem ole. Ja pärast seda muidugi Vulgata tegemist. Vulgata ladina piibel, seda hakkati tõlkima ju kreeka keelest. Ja kui siis Hieronymus hakkas seda võrdlema uuesti Hebrea tekstidega läbi, siis see muudatus Hieronymuse tõlkel on jälle hoopis teine ja kahtlemata ta põhjustas meeletut vastuseisu. Sest sakraaltekst on midagi sellist, et seda ei tohi muuta. Näiteks kui psalmid on saanud mingi ühe kuju, see ei tohi muuta, sest inimesed elavad, see kasvab inimestele sisse. See on nii oluline asi. Mul oli endal üks väga huvitav kogemus. Käntekurja Tselmiga. See oli keskaja mõtleja, kellest ma olin ka teinud tõlke ja sõna osa lõigud. Seda peetakse niisuguseks ratsionaalseks traktaadiks Jumala tõestuseks, aga seal on palju asad vahel. Ise enda tõlget siteerisin, siis üks üliõpilane tõstis käedus väga vihaselt, et siin on valesti ütlesid, et nii peab olema ja ütleski mulle, et tõlget ei tohi muuta. Ja siis ma saan aru, et isegi enda tõlget ei tohi muuta, kui need kasavad, kui see on vähe õpitud, et see on... No on, ei tohi muuta. Jah, ei tohi. Et see on radikaalne. Et rääkimata sellest, et kui see nüüd jõudis, eks ole 17. eesti keele piibel, see on samamoodi, et sakraalne tekst ei tohi muuta, see on väga raskasi, on uue piibli tõlke tegemine. See on väga põhjendatud. Aga kui nüüd liikuda teoloogias edasi, siis 400. oli järgmine, kus Augustinus, kes ise kannatas väga, et ta kreeka keelt ei suutnud ära õppida, et ta oli ikka nii andetu, veel 70 aastal. Kui ta luges ladina tõlkes uus platoonid platiinase, ma arvatavasti need olid platiinase tõlked, siis tema sees toimus totaalne pööre. See oli talle erakordselt inspireeriv. Ja kui mõelda, kui oluline on Augustinus hilisemale filosoofia ja teoloogia ajaloole, kui palju ta on mõjutanud dogmaatikat, siis tänapäeva teoloogid üldse ei mõtle, et kui nad ütlevad, tõlgendavad Jumalat ja kasutavad teatud väljendeid, viimatu, muutumatu, et nad tegelikult kasutavad platonismi. See on väga huvitav seda näha. Nad taju üldse, et Augustinus kunagi oli mõjutatud. Ja siis need on saanud niivõrd omaseks. 10. sajandil tohutu muudatus, kui Johannes Kootus eri ju kena, kes oli Karolingide juhukonnas õpetlane Karl Kiilas pea juures, kui ta tõlkis kreeka keelest ladina keelde Pseudodionysius Areopagita tekstikorpuse, kes on ka võib öelda platoonik, kristlik platoonik juba. See on väga hämmastav teose korpus, see on niivõrd huvitav.
ta on bütsantslik enne bütsantsi, võiks öelda. Niisugune tähtus. Ta on väga austatud, kuigi ei teata, kes tegelikult autor oli. Ei ole mingit kindlust. Ta ise ütleb, et ta on Dionysios Areopagita, aga see ei ole, nii see ei saa olla. See on üks varasem juba augustest ametis esinev tegelane. Sellepärast ongi pseudo. Kui Erio Kena selle tõlkis, see avaldas lääne teoloogiale tohutult mõju, sest ta mingis mõttes oli kooskõlas Augustiinusega. 12. Aristoteles, see ole tõlked araabia keeles, tänu sellele, et islam esitses Pyreneedel. 15. Sajandil tuleb Platoni tõlkimine, enne tõesti ei olnud, sest see pikk vahe kuskil 5. Sajandist kuni renessansini, Platon teksti kujuliselt ei nii-öelda lääne maailmas ei toiminud, võime niimoodi öelda. Siis hakkas tõlkima Marsilio Ficino Firenzesena. See on 19. Sajandil tohutu mõju jälle, kui oli Schleiermacheri tõlkel, sest Schleiermacherit loetakse ikka tänapäeva teoloogia isaks. 19. Sajandil algul. Ja tema tõlked on siia maali väga loetud. Ja tema tõlked on väga hinnatud. Saksad annavad uuesti välja pidevalt. Kui on ka uusi tõlkeid, kahtlemata mitte vähe, on tervet kogutud väljaande. Göttingenis ilmub täiesti uus väljaane kommenteeritud tõlgete rida praegu ka. Aga ikkagi, ja praegu pöördutakse järjest rohkem Schleiermacheri juurde tagasi, sest mitte sellepärast, et tal oli, kas tal oli 250 aastat sündist eelmine aastat, mitte sellepärast, mitte sünnipäeva pärast, vaid sellepärast ta suutis niimoodi saksa keele ellu äratada, et ka Schleiermacheri tõlkes minu meelest on ainult mõned kreeka, mõned kreeka tüved. Idee on sees oligarkia, tyrannia, eks ole, demokraatia, kõik on täidnud. See on niivõrd hea saksa keel lihtsalt. Ja kuigi ei ole kahtlust, et sakslaste gümnaasiumi haridus võimaldas neil originaali lugedavalt, oli Schleiermacheri tulemine siiski märkimisväärne, märkimisväärse mõjuga. Siis edasi, mis on oluline, teoloogias oli 19. Sajandi lõpp, kui Adolf von Harnack algatas arabistlike tekstide uue akadeemilise väljaandmise. Põhimõtteliselt see lähtub Tartust. Harnack sündis Tartus. Tema isa oli Tartu ülikooli professor ja ta Tartus oli väga tugev patristiline suundumus. Võib öelda, et 20. Sajandi kolm põhilist dogmaatika ajal autorit olid kõik õppinud Tartus Moritz von Engelharti juures. See oli Nathanael Bonwitsch, siis oli Reinhold Seeberg ja Harnack. Seeberg oli pärit kiringi Nõmme lähedalt pööraväest. Nad kõik kirjutasid umbes need 5000. Nad kõik kadusid Eestist, kui tuli venestamise aeg, kiirelt. Ja Harnack, jah, Harnack mees sündis Tartus, aga mõjuvuses teaduspoliitik, aga see, mis ta tekitas, see patristiline naine, see tegelikult on siia maani püsib. See on erakordse mõju. 20. Sajandil kindlasti gnostiliste tekstide tõlkimine. Gnosis on, eks ole, selle kohta öeldakse usuline keha, seda on väga raske nimetada. See on niisuguste õpetuste süsteemis kristlik ajaarvamise algusest hakkas laienema Väike-Aasias, Ees-Aasias, mis on üsna lihtsa struktuuriga, aga väga huvitavate väljunditega. Põhiliselt on seal hea ja kurja võitlus esinevades tekstides, kui nii labaselt ütelda. Eesti keeles ilmus kõigelti välja paista gnoosise uurija Rudolfi mahukas monograafia, kus sellest kõigest pikemalt on, aga 1945 leiti Nag Hammadist Egiptusest, mis on umbes miiluse keskjooksul, väga koptikeelselt käsikirju ja nende tõlkimine jälle avaldas tohutult mõju teoloogiale. Et see on lihtsalt ilma, kui teoloogia on nõrk, või siis või vanatab, pole ammu midagi tõlgitud.
on, seda tuleb tunnistada, kõik on kõik olulisemad asjad. Ma usun, et te olete kõik nõus. Ei ole veel ikka. Kui nüüd Platoni puhul, mis siis, et see on hämmastav, eks ole, et teda, ta ei olnud ligipääsetav põhimõtteliselt kuskil 5. sajandist kuni siis 15. ütleme Varsilia Ficinoni, aga ta kogu aeg mõjutas enne süstemaatilist tõlkimist. Kuidas see võimalik on? Just nimelt tõlgete kaudu pärast. Et see mõju on niivõrd suur, et milles on asi? See on nähtus, sest kui vaadata bibliograafiat, siis praegu, kui Platoni eluajast on möödas 2300 aastat, iga päev ilmub kuskil maailma nurgas kas artikkel või raamat Platoni kohta. Iga päev. Bibliograafiat on umbes nii, et 350 nimetust aastas. Et kuidas selline asja on võimalik? Mis see põhjus on? Ja ta on mitte ainult inimesed ei loe, vaid nad peavad vajalikuks midagi ütelda ja trükisõnas seda leitada, seda, mis nad mõju mõtlevad. Et mis asi jälle, et ja kui vaadata nüüd filosoofia ja teoloogia tekste, siis kõige huvitavamad mõtteallikad ongi need, mis mingis mõttes tõusevad ratsionaalsusest kuidagi moodi kõrgemale. Platon ise liigub intuitsiooni maailma kreekalikus tähenduses. Ta ammendab mõistuse võimalused ja siis tõuseb ülespoole. Aga selle liikumise ta tõmbab inimese kuidagi ratsionaalsusesse. Et inimene hakkab järele mõtlema ja see vajadus järele mõelda ja süsteemi otsida, see pole nii intensiivne, et inimene sageli mõtleb ennast segaseks. Seda võib iga päev näha, kuidas inimesed mõtlevad ennast segaseks, kui neil jätta liiga palju aega mõtlemiseks. See on esimene, kõige olulisem kalduvus inimesel, mõtled ennast segaseks. Aga kuidas Platon seda teeb või tõmbab, et kui vaadata, mis enne Platonit tuli, siis Vana-Kreeka, no ma nimetasin number 7, et see on enigmaatilisus. See on jällegi siis ainigma ongi kreeka keeles mõistatus, et ta tõmbab kuidagi moodi järele mõtlema. Ja Platon järgib seda, et kui võtta näiteks, no mis panevad kõige rohkem mõtlema? Kõigepealt 7 tarka. 7 tarka, keda oli tegelikult rohkem, oli nimetatakse 7 targaks. Vana kreeka riigi tegelased ja esimesed filosoofid. 7. ja 6. sajandi enne Kristust, keda peeti tõesti esimesteks kõige targemateks inimesteks, seal olid Solon ja teised, keda ikka teatakse. Ja mis asi näiteks? See tunne ise ennast. Gnotis auton, mis on. See on üks 7 tarkaste vihil. See oli tekst Delfis Apolloni templi, tunne ise ennast. Jaan Lund tekis selle oima ise ennast. Kasutades ühte viide, ma olin fikseeritud varasema oimama ja aru saama. Et see ongi, millest lääne filosoofia tegelikult on välja kasvanud. Tunne ise ennast, sest et see on tegelikult äärmiselt hinnaline lause. Sest see võimaldab lõpmatult mõtelda isest, mis asi see ise on kogu aeg. Mis asi on ise? Kuidas seda ise saaks tunda? Et tegelikult kõik filosoofilised suunad mingis mõttes taanduvad sellel. Isele. Kas seda iset on või ei ole, olgu see analüütiline filosoofia või fenomenoloogia mõtleb ja inspireerima on sellepärast, et ise on tegelikult olemas, aga pidevalt kaheldakse sellest, kas ise ikka on ja kas ta on äkki konstruktsioon või midagi. Igal kogu aeg mõeldakse, tunne ise ennast. See on üks enigmaatilisus. Või teine on see mitte midagi liiga. No mis asja? Ma teen agan. Mitte midagi liiga. See on täpselt sama lõputu küsimus. Aga sunnib kogu aeg küsima, mis on mõõt. Mis mõttes liiga ei ole vaja? Kus see mõõt on? Millest võtta mõõt? Kas see on olemas inimeses? Mis see on, et ei tohiks liialdada? Kuidas jõuda mõõdulida? Kogu aeg mõeldakse, ei jõua mõõdulikselle. Kus juures inspireerivus on ennast selles, et see mõõt on tegelikult olemas. Inimesed tajuvad seda. Mõõdutundetus
seda tajutakse, mis asja on mõõdu tundetus. Aga kuidas see mõõdu on, kuidas seda kirjada, kus see pärit on, kus tuleb mõõd? See on kõik kaotsev see põhijool. Koheldakse, aga ta on kusagil olemas. No. Isegi kui selles ei koheldakse. Nii et sellist kaasa või mõtlema tõmbavad mõju, kui on väga kainelt sõnastatud traktaat, siis tal ei ole seda. See võimaldab lõpmatusele mõtele. See on midagi, mida keskajal nimetati pühaks mäletsamiseks. Et võetakse lause, see ruminaatsio sakra ja lihtsalt mäletsed seda. Ja mõtled ennast, kas see faasiks vahepeal, võibolla tuleb vahepeal tööd teha, siis saab nad puhata, siis mõtled edasi. Et kainel teadusel ei ole seda mõju, mis on sellistel ütlustega. Või siis ma tõin siia välja kaks kreeka mõtlemist, Platonil on kõige rohkem mõjunud. Herakletos ja Parmenides, kes nihkuvad siis natuke edasajaliselt 6.-5. sajand enne Kristust. Et need on ka mingis mõttes enigmaatilised või näiteks kuidas Herakletos ütleb, et on internetis kätte saadavad Herakletos ja Parmenid jumal tänatud. Seosed kõik ja mitte kõik. Sarnane erinev, kooskõlaline, ebakõlaline, ning kõigest üks ja ühest kõik. No võt, siin on aastaks päevas mõtlemist. Seosed kõik ja mitte kõik. Sarnane erinev. See on see Mälli raud siin tõlge. No võt, on need sarnased. Nad on vajaliselt väga sarnased ja mõtled, mis on sarnased selle vajalise. Et just nimelt, et tervik on vastandutest. Tervik tekib vastandutest. Seda peetakse, seda lauset, Herakletose metafüüsika põhiprintsiiniks. Ja seda saab lõpmatusele mõtelda. Et kooskõla tekib ebakõlast, sarnane tekib, et oleks sarnasus, peab olema erinevus. Et oleks kõik, peab olema mitte kõik. Et oleks kõik, peab olema ka mitu ühte tervikuna. Või siin on veel üks fragment. Sama on elus ja surnu. Ja ärkel oli ja vagaja. Ja noor ja vana. Sest see muutub on too. Ja toon muutub ja on see. Vaega mingi see oma. Ei saa olla elus, kui pole surnud. Nii nagu ütles Rein Veidemann ühes kõnes, et parim suurem osa eestlastest on juba surnud. Mis on õige? Tehti surnud. Aga sellele peab vahel mõtlema. Ei ole ärkelolu, kui pole und, eks ole. Noorus vastandu vanadusele. Ei ole. See võimaldab see enigmaatilisus. Või siia otsa Parmenides, mis on eriti mõtelda, ma siin tõin ka lõigu välja, see on jällegi olemas internetis. Vaja üteldagi, nii mõteldagi, ole olemas. On olemas olete olemine. Ei miski aga ei ole. Seda lasen sul lausuda. Esiti juhatan siin sellel küsimusele. See küsimine teie on siis, et kas olem on. Siis aga tollelt, mida surelikud, olemata midagi näinud, sõtkuvad kahepäised, nõutus nende rinnus, vaja vekslevad meelt. Nii ajalevad nad, kurdid, samuti sõgedadki, jahmatatuna, eristamatu sugu. Kes on pidanud olla, nii kui mitte olla, selleks samaks, ega mitte selleks samaks. On taas käendu kõigi teekond. Ja see on jälle mõtelda vasta aega. Parmenides peetakse samamoodi õhtuvasi enda füüsika. Lisaks või mingis mõttes, et ta vastandas näivuse, et tõi välja, et on olemas näivuse taga, nähtava taga. Teine ja see tegelik olemine esimesena eristas. Platonil endal see, nagu mõelditeks ole, oli teias see stiil nii enigmaatiline kindlasti ei ole mõistatus lihtel. Aga ta järgib seda, et see, mis paneb mõtlema, on nõutus ja küsimine kogu aeg. Et see tõmbabki ratsionaalsusesse, aporia. Need viivad kogu aeg nõutusesse. Ja esimene iseäras ongi see, et on dialoogid. Ei saa mitu vestlejat, aga ükski neist ei ole Platon. Mitte üheski dialoogis ei ole vestleja tema ise. Ei tea, mis ta ise mõtles. Ei ole võimalik. Kas ta on Sokratesega ühel nõul või ei ole? Tõenäoliselt suure määral siiski on. Sest kui te politeias lugesid, eks ole, see vastand tegelikult vastu partnerid, mida nad ütlevad,
kui need eesti keelde ära tõlkida, tõepoolest kindlasti kipub nii olema sulatusi igatahes täiesti nõus, eks muidugi kahtlemata täpselt nii, kuidas teisiti. Ja kui need on siirad mõeldud, siis see ilmselt Platoni seisukohad ei ole. Ainult siis, kui ta oleks irooniliselt, mõtlesin, et nad võiksid ainult irooniliselt, et need, aga see on ise loomulik. Et kui tahta, panin siia juurde veel, kui tahta ajaloolise Sokratese kohta küsida, milline seis oli, siis eesti keeles on üks hea artikkel ilmunud. Siin number 8 on Andreas Patseri Sokrates hüve kahe osamine artikkel akadeemias ilmunud 94. aastal. Et see kirjanduslik vorm, kui te meenutate, politeia räägitakse maha ühe öö jooksul. See on ühe öö raamat põhimõtteliselt. Et see ongi väga loomulik, et tavalises kõrtsivestuses on ju võimalik, et istud tundi ja tundi keegi kõnele ja mõtled korda igatahes, muidugi. Kui sa sõnna on kõigid, jah? Jah, kõstub seda nii ongi. Ja kahjuks ei nimetata, mis seal laual menüüs on, et mida nad tegelikult tarvitavad. Aga täiesti võimalik on, et Sokrates lihtsalt räägib mehed magama. Ja nad on austusest, nad ikkagi ei tunnista munisust, muidugi rõhutavad selge see, sul on täiesti õigus kogu aeg. Ja nad ilmutavad nõusolekut, see võib olla lihtsalt viisakusest, sest tegelikult ei tea seda. Et, ja meeldiva moel, ta on kirjanduslik, sest vastused on vihkes. Ta ei vasta täpselt, lugeda. Ta ei vasta täpselt üksteisele. Ja see ongi, mis on see talent, sest tegelikus elus ju inimesed ei vasta üksteisele dialoogides täpselt, kui vestlevad. Ainult vestmikes, turisti vestmikes vastatakse, kas teil on sprotte, ei, meil ei ole sprotte. Ja need on ebaloomulikud, mis pärast ei suuda vestmikud. Aga see on kirjanduslik korral. Ja et see on just kui, tähendab, see süsteem tuleb niimoodi kaudselt esile. Ja see on oma pärane, sest tegelikult ei saa ikkagi öelda, millest olid teie andnud, sest need ei ole seni ära lahendatud, kas ta on poliitiline, nii nagu Karl Popper seda esitab poliitiline, või on ta ikkagi küsimus inimhingest, inimhinge, kuidas öelda, struktuurist, või on ta õiglusest. Ja tegelikult ei ole üks meelt selles. Ainult lihtsalt mõni. Vastus on ilmselt see, mis ainet kasutati. Mis ainet on just nii. Et kui tähele panna, kui tähele panna, kuidas Sokrates kogu rõhutab, et jah, aga tegelikult vaatame ikkagi lähemalt, et see linn on ikkagi nagu hing, jah, on nii. Ja et teeme need tähed suuremaks, kõutleme hinge linnana ja siis räägime nagu linna läbi või selle politeia ja et pidevalt, ja just need, tegelikult need dialoogid ongi, et mööda minnes öeldud, misugused väiksed marginaalid, need on niivõrd olulised tegelikult. Ja võibolla on see ongi õiglusest. Ja see, et ei ole kaugemale läinud, kui tähendab tuleb, see näitab juba näiteks eesti keelde, ma kirjutasin siia 9. alla Karl Morgenstern ja politeia. Karl Morgenstern tuli Tartus 19. sajandi algul Saksamaal ja ta oli ja tähendab tegeles Platoniga, tema väitekiri, mille ta Saksamaal kaitses, oli Platoni politeias ja kuivõrd oluline see oli, selle kohta on ilmunud ka eesti keeles tõrkartikkel, Ada Nöske Henschberg on ka siia kirjutatud, Karl Morgenstern teeb Platonis Republika kommentatsioonis Trees, Platoni riigi esimene müüdisajaline kommentaar. See on kindlasti soovitatav lugeda, sest seal antakse väga põhjalik ülevaade Platoni politeia retseptsioonist. Ja tegelikult võib ka Morgensteini õigus olla, sest Morgenstein on veendunud, et see on traktaat õiglusest, mitte riigist. Ja tõendab selle üsna põhjalikult ära. See on ladinakeelne, see tema väitekiri, et see ei ole küsimus utoopilisest riigist, vaid on küsimus õiglusest. Ta ülegi rõhutab hinge. Morgenstern oli väga võimas Tartu ülikooli ajaloos, sest
ta õpetas peaaegu kõike, mis selle seondus ladina ja kreeka keelega. Ta kujundas isegi Tartu linna pilti, sest ta suutis ülikooli arhitektile pähe panna idee, et ülikooli hooned peavad olema tol ajal, sest teaduseni tuleb tõusta. Ja Kroose teostas selle ja nii elegantsel viisil, et ma kogu aeg naudima seda, et ta oli niisugune realist ja mõnulgas juhatas ülikooli raamatukogu. Aga noh, tema on seisukohal, et see on õiglus ja tegelikult Murnesteni ei ole ka ümber lükatud. Seda tuleb päris. Nii et Platon oli kogu aeg olemas, võib öelda. Euroopa mõtlemise, kuidas see võimalik on. Ta on olemas, sest näiteks kogu keskaeg kasutab seda sama käsitlust hingest, sellest, et hing on kolmeosaline. See on absoluutne toob kogu keskaja teoloogias. Siis küsimus neljast põhimoorusest. See on läbi kogu keskaja, et on olemas tarkus, õiglus, mõõdutunne ja julgus. See on absoluutne. Ja lisaks veel no, lisatakse pärast kolm teoloogilist, kus lootus armastus, aga need neli on kristlik teoloogilist kogu aeg olemas. Ja see on põhikool nii-öelda keskajal teoloogiline vool. Et kuidas see võimalik on varakristluses, et noh, ikkagi tuntakse ka siis, kui on inimesed ladinakeelsed nagu Augustinus. Ja see põhjus ilmselt oli selles, et kui uskumatusega ei ole Platon oli, ta pidi olema väga hea õpetaja, sest tema õpilased läksid kõik eri suundades. Ei ole, keegi ei järjendanud teda. Ja see näitab, et õpetaja on tõesti hea. Ei olnud kloone, väga erinevad inimesed. Selles on, seda näeb vahe, hea kunsti õpetaja, õpilased ei ole kunsti õpetaja nagu. Filosoofe samamoodi. Hea filosoofe õpetaja, tema õpilased lähevad igale pole mõjale. Aga mingi liin järgis ka platonit, nii et tekis keskplatonism ja uusplatonism. Ja õpikud ja vaat see uus platonism absorbeeritigi sisuliselt kristlusesse, kristliku teoloogiasse. Ja muulgas ka islamisse, sest islami varane filosoofi on suurem ka lihtsalt uus platonismi kordus. Kogu aeg, ta ei ole. Et ma ei jõua, et ma jääksingi selle juurde, et ma olen veendunud, et ja siiski peaks tehtima, mõteks ma veensin teid. Sest tegelikult mina olen töötanud gümnaasiumi filosoofi õpetajana ja see on tekst, mida ka Soome gümnaasiumi õppekavas võetakse läbi seminaride korras. Pead soomekeelse tõlkena, aga meil on ainult see akadeemia silmul teie tõlkes. Ja kui vaadata kas või seda, et kui inimesed nüüd võtavad selle kas või selle kompari jätta, ja loevad Platoni totalitarism ja selliseid sõnad hüvesi, mida tegelikult Platoni kasutab. Kuigi see on tõesti suurepärane teos, eriti kui me totalitarismist kõneleme, aga ta on ikkagi pigem lääne sotsioloogias, et ta ei ole, noh, ja ometi see on üks kõige tuntuma, et Platoni riigi kommentaar, vaieldamatult, viidatus raamatud tiraažide järgi ja kahjuks peab ütlema ka seda, et no, kuna mina olen kultuuriloolane ja õppinud humanitaarinstituudis, et kui vähe aega ikkagi pühendatakse klassik õppimisele ja kui ei ole gümnaasiumis õpitud mingit lisakeelt peale inglise keelt, siis jääb see õppe ikkagi väga selliseks piiratuks. Ja selles mõttes ma imestan tõesti lätlasi. Lätlastel on kõik kant välja antud, Hegel antud, vene ajal ilmusid terved sarjad, Leibniz, ainult loe ja kui ei ole emakeelseid tekste, sest enamus inimesi ei õpi keeli sellisel tasemel, et nad võtavad lauga õhtul kanti puhta mõistuse kritika ja loevad äkki loomi, et sellise mõnu tundega. Et see nõuab väga tõsist tööd sõnaraamatutele ja aru saamist keele ruumist üldse. Ja sellest on nii kahju, et kuna ja on tudengeid, näiteks mul oli üks, mitte tudeng, vaid õpilane, kes oli
15 aastasena oli lugenud Russelli filosoofia ajaloole, mis on selline paks raamat. Ja tegelikult võiks ka selles kursuses olla. Ja selles mõttes, et Platonist ei saa üle ja ümber. Ma olen ka täiesti veendunud, et piibli mõistmine ja arusaamine Kristusest. Aga mul on üks küsimus, et kuidas selle süüria keelse, kas see on nii, et need kreekakeelsed tõlked pärinevad süüria keelsetest tekstidest? Et nad nagu hävinesid ja nad on tagasi tõlgitud kreeka keelde läbi vana süüria tekstide. No piibli puhul või? Ei, Platoni puhul. Platoni puhul süüria keel nii oluline ei ole. Ikkagi, ta siiski ju küsis tegelikult Sansis. Küsis Platoni. Toomas Pau kunagi. Ma olen ka korra Jaan Undiga kokku puutunud, kui ta tegi neid ajaloolorenguid koos Alja Tudariga, mis oli erakordselt põnev. Sest ega see ida mõtteloo, ma olen nüüd just teinud Linnart Mällist ühe paksu raamatu ja Tarmo Kulmar oli seal abis. Ja tegelikult on nii kurb see, et me nagu väga lahutame neid mõtteruume. Et see sama laud siia on väga Platoni kaudu. Aga noh, ma ei loe vana hiina keelt, aga puhtalt üldkäsitlust osas küll, et mida teie soovitate Platonist üldse lugeda, et eesti keeles on ülimalt vähe ilmunud üldkäsitlus üks veneaegne. Ega ei olegi midagi üldkäsitlus. Ei ole. Nii, mis on üldkäsitlus lugeda. Jah, neid on niivõrd vähe, et isegi tegelikult jah, ei ole gümnaasiumi õpilastele anda. Lugeda, et on nõukogude ajal ilmunud mingi filosoofia. No see on päris kena tegelikult see suhtes mõtlejate, see on lühike, aga ta on siiski parem kui need Platon 10 minutiga, mis on need ilja. No see on ka jaa rundi üritud. See on natuke vanem. Aga siis jaa nüüd tõlkis Demokritose suhtesse mõtlejate. Ja Sokratese. Ta ütles, et ta tõlkis neid selle pärast, ma mäletan, et teha neid lisasid. Et nende raamatutel on mingid lisad. Et muidu need tekstid nagu ei oleks. Ei, aga nad on siiski täiesti loetav sari, see suuri mõtle. Kas vene keelda on tõlgitud nii-öelda vene tsaari ajal või praegu vene ajal või peale või üldse, kuidas vene keelda tõlkimisega loona? Neil on tulnud uued tõlked peale, et saari ajal oli neid tervikuna väga hea oli Peterburis üks Segeljov, kellelt on suurem osa dialooga, aga on tulnud uusi tõlkeid juurde. Seal on Moskva ja Peterburi. Jah, Moskva ja Peterburi. Koolkond. Pigem on see tõlkekese vihkunud Moskvasse vahepeal, ja nüüd on Peterburis on loodud suur Platoni sents, mis on üle venemaaline. Ja ta uusi tõlkeid tuleb, selles mõttes ei ole, ei piirduta, kuigi vanu antakse uuesti välja ka. Nad elavad kõrvutel. Mis selles Süüria, siis nad tõesti tõlkisid meeletud. Ja Süüria kirik säilitas iseseisvuse ja seetõttu, et pääsid palju tekste, mis muidu läksid hävimisele. Et selles mõttes ka kreeka mõtled, nad tõlkisid küll täiesti järjest. See on siis sama, see Roosi nimi, seal on räägnud nii palju nüüd kreeka tekstidest, mis tegelikult teadlikult pandigi tulemas. No see, üldiselt hävitati suhteliselt palju, kui oli eriitilisi tekstega. Üks suur platoonik oli Origenes, kelle teosed samamoodi ikkagi kreeka traditsioonist peaaegu likvideeriti. Natuke on said nüüd ladina keeles ja siis juba. Aga sofistid on säilinud siis ainult kirikusalde tekstides lõikudele. Ei üldiselt... Või on neid ka tervid tekst. Siin on kuidas täpselt... See ongi, et Platon üks... Sofist. Ma ei teagi täpselt, kuidas need Platoni käsikirjad on edasi kandunud, sest ta on üks vähese, kelle arhetüüp on ikkagi pärit Platoni koolkonnast, seal taga akademiast. Et see on... Kuidas see on võimalikuks saanud, et see on Byzantsis ümber kirjutatud, on paralleel välja andelt, et ta on jõudnud Briti muuseumi ja Vatikani need käsikirjad. Kuidas see niimoodi teostus, ma ei ole seda täpselt. Ma olen jälginud, et nii palju ma tean. See on huvitav küsimus.
seal Bütsantsis siiski säilis väga palju. Tagi ei ole öelda. Ja. Ma ei tea, kas me teeme vahepeal mingi pausi nüüd korraks ja siis jätkame uuesti. Ja, mingi siis jätkame oma küsimus. Tere ka puuljuhuslik õnnetusena kutsus ka Ardo mind siia. Mina olen nagu määratel ennast kultuuriloolasena ja põhiliselt nüüd ma mõned aastad olen vabakutseline olnud ja tegelenud tegelikult sotsioloogia labori ajalooga. Ja nüüd vahepeal olen ka Linnart Mälli tekste teinud, et Harro Platoni vastu on mul selline huvi, et ma tõesti olen üsna palju lugenud üldkäsitluse lihtsalt huvist, et ma ei valda klassikalisi keeli, sest aga küll ma valdan mõnda Euroopa keelt, et siis on tekkinud. Aga kuna meil on totalitarismi selline pursus, siis ma kohe küsin Marjult, et kuidas sa hindad üldse Karl Popperi käsitlust Platonist, et me siin ka enne mainisime, et see on üks enim levinud riigi tekst, millega kommenteeritakse Platoni riiki. Et selline samuti suur mees Karl Popper vaieldanud, et väga suur ja oluline mõte ja loogikas ja matemaatikas ja paljude raamatud kirjud, et ta on ka teisi Kreeka filosofe käsitlenud teistes teostas, et kuidas sa hindad tema käsitlust? Ma kardan, et ta on läinud selle, ta on läinud Sokratese iroonia lõksu. Et ta ongi võtnud ühe kihi ja siis käsitlenud ka seda otse, et vaat see ongi nüüd see riik, mida peaks tegema. Et ta võtab selle kõrval, et kui inimesel on mingi filosoofia, et inimene peab mingis mõttes ta lahti mängima. Aga ta jätab kõrvale need väikesed märkused, mis Sokrates ütleb, et sellist riiki kunagi, sellist ei ole kunagi olnud ja see ei ole ka, ei tule sellist riiki. Just pisikesed märkused, mis seal politeijad on. Seda ei tule, seda ei ole, aga lihtsalt ta peab seda lahti mängima. Kui sa oled järjekinde mõtle, oled see epikuurlane, peripateetik, stoik, et noh, sa inimene mõtleb segaseks. Noh, sa mõtled kõigepealt süsteemi välja ja pärast läheb hulluks. Et see, no sa pead lõpuni mõtlema, no ei saa. Et minu mõelest Popper lennud sinna lõksu ja ta on võtnud selle, ongi võtnud selle just kui rehaalsus, noh. Et täpselt Platon seda tahtiski ja et ongi nüüd niimoodi, mis jõhkrused seal kõik olid. Hakkate järjest mõtlema, et noh, et selline oleks ideaalne. Aga samas, kui see kõik mängida ümber hing, minu mõelest Popperil ei tulnud seda üldse välja, et tegelikult tuleks see kõik inimese hing ümber mängida, et stabiilne ja tugev hing on ikkagi tasakaalus hing ja inimene on õnnelik ainult siis, kui see tervik on tasakaalus ja mis kõik, et see, seda külge, et Popper jahta on lugenud lihtsalt seda no, ühte kihti ja tõenäoliselt tõlget. No jah, mul ei ole ka andmeid, et nagu oleks klassikalisi keeli vallanud, aga noh, muidugi see aeg, millal ta kirjutas see uus Meremaal ja et selle, näete totalitarismi tüvitekstide ka Popper on ju Hegelit ka käsitlenud ja ma olen Hegelit ka ise lugevad. Et noh, tegelikult on ju väga hea ajada teiste kaela süü totalitaarset ühiskondade kui eriti tead seda, et minu nii enamus inimesi ei loe Platonit ega Hegelit. Ja see, millel ta näiteks ka, noh, ta ju väga otseselt läheb ju üle sealt Platoni riigiõpetuselt. Ta kasutab ka riik muideks, mitte politeia. Hegelile ja Marxile, et siis iga terane lugeja saab aru, et nad ei ole väga hästi ühendatavad. Sest see, mida ta Hegelile ette ei tal, ei ole ju tegelikult Hegeli enda tekst. Ja Teegeli kolm filosoofi ajalugu on temal tudengit üles kirjutised. Et ta ei tugine Hegeli enda raamatutel, nagu vaimufenomenoloogia või loogika teades, vaid just Hegeli loengutele. Mida keegi tudeng, nii nagu teie kirjutate kedagi üles ja siis ilema avaldatakse ja siis need uurimusi ütleb, et see mõtle ütles nii. Aga kahtemata see Popper on ikkagi väga suure narratiivi loonud selle Platoni kohta, et
no mul ei ole see riigi tekst või see politeia nii hästi enam peas, ma väga ammu lugesin seda. Et minu mõelest on ka ikkagi Platoni põhitekst just selle tasapõlu leidmine ja see hinge, pigem teoloogilised nähtused, et see riik on tõesti selline, et noh, ma ei unusta seda, kui Jaan on kunagi ühes loengus ütles, et me unustame tihti ära, et kui me mõtleme seda Platoni tekste, peab mõtlema ka ajaloolises kontekstis. Et kreep, kui meil on nagu lühiajalised sõjad ja suured rahuperioodid, siis seda Kreeka perioodi, see on 1300-aastane periood. See on väga pikk periood, kui me mõtleme, et 100 aasta mõtestamine näiteks Eesti ajaloos, kui palju on mälu, kes tegelevad mälu uurimise kohta, et kui pikk periood on isegi 100 aastat ja me näeme neid unustamismehanisme, keelekasutusmehanismid muutuvad, et, kui, et see Kreeka periood on ikkagi sõdade periood ja väga väikeste rahuaegade periood. Et mina ei ole küll jah, nii põhjalikult seda Platonit peaks ikkagi algkeeles lugema ja tõlked ikkagi, seal sa saad ainult määratleda seda, kas ta on hea stiiliga jookseb see stiil meeldivalt või mitte, et inglis keeles on palju, ikkagi 4-5 tõlged kindlasti käibel ja milline see õige on. Aga nii palju, kui ma olen lugenud neid üldkäsitlusi ja sekundaarkäsitlusi, mis Platonit ja Popperit käsitlevad, siis no Popperile heidetaksegi sellist sõjakat, mitte filoloogilist käsitlust Platonile ja samas muidugi tuuakse esile, et see tekst ikkagi, see avatud ühiskond, juba see mõiste, mõelge see avatud ühiskond, see ei ole Popperi enda mõiste, et see pärineb prantsuse filosoof Henri Bergsoni teosest kaks moraali allikat. Et Bergson vaatles ikkagi avatud ühiskonda eelkõige moraalsetest kategooriatest lähtuvalt. Aga Popper teeb ta selle mõiste ikkagi väga suureks avatud ühiskond ja vastandus siis suletud ühiskonnast. Ja suletud ühiskonnaks ta peabki siis seda Platoni politeijalt, kes on teist tugend aristotelese poliitikat, mis on ka eesti keeles ilmunud. Et see on palju süstemaatilisem riigikäsi. Ja ega siis Platonil ei saa eelda seda, et ta näeb ühiskonda seisustena. Seda nähaks 19. sajandi lõpuni funksionaalselt seisused kehtivad ka tänasel hetkel. Et inimesed ei saa hierarhiatest välja, et Marju, mis kommenteerid. Need ei olegi nagu seisused, vaid lihtsalt see tööjaotus on. Tavalema, mingis mõttes nad on seisused, aga üks ei saa teiselt, et... Tal on hierarhia olemas. Et hierarhia ikkagi on, jah. Aga samas... Ma pigem... Mustaks pigem seda ka veel, et tegelikult selle, mis välja tuleb kirjanduslikus vormis, tegelikult, kui te mäletate Karl Ristikivi romaani Imede saar, siis seal mängitakse tegelikult see Platoni politeia hästi lahti. See on Seilmusse kodu Eestis kõigepealt 1966 on praegu. Tegas ta hiljem ka on. Et see on tõesti huvitav, aga see maitseb, see Ristikivi romaan maitseb pärast Platoni politeia lugemist. Eriti hästi. Ja ta on sellega tegelenud. Mis ma teha 10 aasta pärast on? Kuidas? Ja minu aasta pärast ja kohtunud. Me keegi korakreegime, et Tom Kaksel. Ei, aga isegi kui tõgi väga hea tõlge läbiluvad, siis ta hakkab ikkagi mängima nii-öelda dialoogis. Kas Eesti kirjanduses on veel näha, kelle võiks olla Platoni mõju siin? Ma ei oska praegu rohkem nimetada. Mulle lihtsalt see Ristikivi tuli meelda, et see on üks köitev asi. Niisugune seikluslik romaan, aga tegelikult ta väga täpselt interpreteerib just seda ühte külge, kuidas see siis reaalsuses välja näeks. No vähemalt ei Popperi puhul võib öelda, et Platon nii palju sõimata ei saa kui Hegel.
Hegel ikka peab lausa segaseks kritseldajaks, kui lugeda seda teist osa, et millega ka nagu nõus ei saa olla, et 20. sajand on nii palju ära vitkunud, et nagu ei suuda üldse poliitilisest sellest vaata viisist väljuda. No kõik asjad on võim kogu aeg. Võim. Aga näiteks, noh, kui mõelda Platon ikkagi mõjul, aga see prantsuse postmodernistile, et Michel Foucault, ta ju elu lõpus jõudis ju taas Platonil tagasi. Tema seksuaalsus ajalugu, seal ta küll vaatab seda kehapeste Platoni loomingus, sest noh, on ju väga tihti öeldud, et Platonis leiutas selle, et vaim okupeeris keha ja muust ei olegi räägitud kui ainult vaimuste ideest, aga tegelikult tuleb uurida samamoodi kehade ajalugu. Ja Foucault just huvitaski see, kuidas totalitaarsed süsteemid kasutavad keha, kuidas ruumi kaudu kontrollitakse inimkeha, kuidas käitumisteaduste areng on läinud selleni, et just see küsimus kehast lääne filosoofias. Ja kui mõelda sellel, kui palju üldse keha mõistet on käsitletud lääne filosoofias, mis sa Marju arvad sellest vaatelil? Ei, see on mõistetav. Tõesti kehaga tegeltakse vähe, aga kehaga tegelesid humoristid, atomistid tegelesid kogu aeg ainult kehaga. Ja atomisti peeti kõige paremateks humoristideks. Demokritost ja Epikurost. Et noh, see torkab silma küll, et see on niisugune huvitav teema, et mis asi see keha õieti on. Ja samas kõik saavad ka aru, et õnnetused tulevad inimesele ikka läbi keha, eriti kevaditi, kui sa oled haigeks ja sa ei saa lihtsalt mõtelda, ta kogu aeg vaevab kuidagi moodi. Keha on kõige viimane instants. Keha on viimane instants, et mina ei mõistaks kreeklasi, kelles võtsa upka, et keha peavad vanglaks. See on tõesti lakkamatu, ei oma keha ümber. Jällega näiteks see sama Foucault väga selgelt toob välja selle, et noh, et me loeme neid Kreeka tekste üsna valikuliselt, et tegelikult kui vaadata Kreeka meditsiinitekste, see, mida tähendab keha huulitsemine ka Leenose tekste, et siis me näeme, et keha on samuti oluline. Aga noh, me loeme väga valikuliselt tekste ja ilmselt tuleb ka see, noh, et me tõlgendame tekste ikkagi kultuurisõlteliselt. Ja sellest me ei saa nagu välja näed. No, Alena, see oli hea rääkida kehast sellepärast, et ta oli gladiaatorite arst, et ta oli võibolla ainu siinel oli laipu. Palju kehast? Nii, et ta vab. Ta on seda puudust ei olnud. Saab mida võigata. No see on nii mõnda küsimus, et miks see keha on. Et raske Foucault seksuaalse ajalugu ma olen ka lugenud. Ja aga see, ta on kuidagi ühe plaaniline jällegi. Et see Platon isegi tõuse esile. Aga mul tekis hoopis sõike küsimus, et kui me räägime, et keha on haige, aga noh, kõik need psühhilised haigused, et seal ju tegelikult sul on vaim haige. Ja seda muidugi Hippokrates ka rõhutab, et kui on vaim tasakaalus, siis haigused ei hakka üldse külge. Ja hea arst peab teadma seda, milline on tema patsient normaalsena, milline on tema keskkond, kuidas ta on. Sest haigus tähendab seda, et inimene on muutunud. Ta peab teadma geograafia, kuidas ta on täpselt, kust on tuuled, kus on puud, millistest tingimustest ta töötab tööst ja milline on tema vaimne seisukord. Ta on nii ena, Hippokratesel on tõesti mingi tasakaalu olemas vaimu ja keha puhul. Mul on seda küsimus, et mis see totalitarism täpselt on? Kuidas seda mõtta? Ma tegelikult ei ole jälginud, millal see sõna üldse tekib ja kuidas. Ta tähendab
millal ta tekib tõesti üldse? No ma ise arvan, et näiteks Euroopa sotsiaalajaloos tuleb tekega Arendi töödest. Arendi eristas omavahel totalitarismi ja autoritarismi. Aga tõlkeliselt, küsimus ongi, et kas me Platoni puhul saame rääkida sellist mõistekasutusest nagu totalitarism. Mis see tüvi, sõna tüvi, kus see... Totalitaarne, see ainu põhi... Tootus, tootum tähendab kõik tervikuna. Ja totaliter tähendab siis kõike hõlmavad. Täielikult, aga see on uus muudustes 20. Ei pruugi üldse sellest tüvest lähtuda. Ikka, ma usun, et... Kõik hõlmad ei kõla üldse kuidagi kurja kuulutavad, see kõlad päris ole. Jah, aga selles mõttes ta ei ole vaste türanniale, vaid seda, et kõike püütakse arutada ühele vaatekohale. On see nii? Mina saan sest niimoodi aru. No näiteks Popperil see Hegeli käsitlus seal ta just rõhutabki seda, et valast marksism, aga üks vaade, kuidas sa saavutad ühe vaate ühiskonnas, et kas me saame öelda täna, et demokraatia, see hetkel, see esindusdemokraatia, et see ei oma autoritaarseid elemente või totalitaarseid elemente? Ja võibolla peaks hoopis niimoodi küsima, et mis suhe on praegu see totalitarismi ja selle türannia, mis seal politei asan, näiteks türannia mõistele, kui neid võrrelda, et kui Platon ütleb, et türanni seal omustab kõige rohkem see, või iseomulikum, kui inimene on eerosest hõivatud, et see türann tegutseb täpselt nagu inimene, kes on eerosest hõivatud või vallatud. Totalitarism võiks olla seda liini minna, olla uusajaline vaste. Mis seal on vahet? Seal ei ole ju tegelikult sisugist vahet. Jah, et see näitab, kuidas segased mõisted võivad ühiskonnas hästi suure võimu avandada ja liikuda nagu tekstist teksti nii, et tegelikult keegi ei saa aru, mis on selle semantika. Aga see ei riigi korda. Ei arenda 50-ndatel. Arenda 50-ndatel, see on ikkagi pärast sõda loodud uus mõiste. Jah. Aga kuna see Platon on hästi palju mõjutatud just psühhoanalüüsidega, see individuaalpsühholoogiadega, mille üks eesmärk on ju vabastada inimese psüühika painest ja see sama, et ahretüübi mõiste samamoodi Platon kõik mõiste. See on nüüd allkuju, mis on inimese sisemuses või nii nagu Jung selle sealt võttis. Ja ta uskus ka, Jung uskus just, et läbi nende sisemise kujutlemata on võimalik inimesel olla ühiskonnas vaba, selles ühiskonnas, mis ei ole vaba. Et noh, kas näiteks Nõukogude liit oli totalitaarne? Et jälle jaoks ja kuidas seda kogemust läbi elati? Ehk oli küll. Jälle jaoks, jah. Põhimõtteliselt kõikide jaoks. Vabalt olemist ju ikkagi lõpuks ei olnud mitte kellegi. Kõrgem, ka kõige kõrgem partei juhtkond oli, jälgis kõik ühte sama asja. Ta ei olnud vabama tegemistes. Aga kas inimene saab vabaks saada, et kui luge teistlasti mälestusti või just selle post-nõukogude liigu kokkukukkumine järele, siis on väga palju seda nõukogudele totalitarismi ehalust. Et siis oli kord maja. Siin teine lööda maha. Jah, aga iljaaegu mulle rääkis üks Soome uurija, et tema põhjalikult uurinud neid unenägusi või luged seda kirjadus, mis käsitles neid unenägusi, mida inimesed nägid Hitleri Saksamaal. Et on terve traumatult korjatud inimestelt unenäo kujundeid totalitaalses ühiskonnas ja teda hämmastas just see, et inimesed elasid küll paine all, aga need samad inimesed võivad öelda näiteks fokuseeritud mäluintervjuude puhul seda, et see aeg oli hea, siis oli kord majas. Ja teine asi on muidugi uurida, noh, mina ise ei viiks seda totalitarismi ideed Platoni politeiasse. Et seda kindlasti mitte. Et pigem
pigem jah, see kahe nende totalitele. Noh, tegelikult oli ju nõukogude võim palju totalitaarsem oma algfaasis kui Hitler üldse ka. Nõukogude võim tekis 1917, see oli see ülemineku periood ja need kontrollimehanisme. Aga ega totalitarismi puhul, kui luged üldkäsitlusi, siis ongi küsimus, kas uuritakse selle mõju üksikisikule, kuidas inimesed mäletavad totalitaarselt aega, kuidas nad mäletavad oma lapsepõlve, millist keelt kasutatakse totalitaarsetes ühiskondades, sest see mõjutab keelt, ajalooline see ajalooline kord mõjutab inimese keelt, kuidas inimesed räägivad. Nõukogude ajal oli ka ametlik keel ja siis see keel, mida inimesed tavad käimes lässid. See on küll pikka erinevad astmed on, sest kui ma mõtlen ka näiteks Ida-Saksa peale, siis seal oli see hirmu õhk on palju suurem, kui oli näiteks 80. lõpul. Ida-Saksa teadlased ei julgenud mitte midagi rääkida. Nad olid haud väiksed, nad rääkisid ainult teadusest, kui oli konverents, mitte mingid isiklik asju. Praegu ma puutusin sellise hirmuga kokku, kui meil oli Tartus, oli Ungari kirjanik, oli residentuuris, oli õhtu temaga, siis ta esitasime ka poliitikasse puutuvad küsimused, et ta ei taha mitte midagi sellest rääkida. See on mitte midagi. Täpselt samamoodi hirm. Seda on ka Poola puhul, et võibolla nõukogude liitus on ka erinevad perioodid, ma mõtlen. Pärast sõda, eks ole, 40-test kuni 50-test, ta on inimesed kartsid ikkagi kohutavalt. Siis karati jõu pärast sulle, pärast oli selline pehitamise. Et lihtsalt see hirm, et iga hetk võidaks uuesti kontrolli ja hirm. Viime ja ruus haridusteooria professor, kus on eelmine aasta ära suve, tema uuris seda ja ma mäletan, et ütles, et avastas ühe huvitava asja, kui kogu nõudide liidus olid õpetajate palgad, madalad haridlaste palgad, siis eriti torkas silma EDR, kus olid kõige kõrgemad palgad õpetajate. Ja see kuulekus, jah, see Stassi süsteem oli rohkem läbi põimunud. Seal oli peaaegu 2 miljonit või 4 miljonit munki või mis nüüd välja tulnud on. Totaalne kontroll oli. Et see totalitaarsus eeldab ka mingi põrgustumist. Ja noh, kui Arendit lugeda, siis näiteks Arendi totalitarismi läpp, et tema väidab seal, et kui ma nüüd hästi mäletan, et see eeldab totalitarism, eeldab eelkõige selleks omaks võetud kurjuse kontseptsiooni esiteks, mida ta siis toob välja just see, et üksik isik lahutatakse moraalsest vastutusest oma tegutest, ta muudetakse pisikeseks, mutrikeseks bürokraatias. Teiseks kaob ära inimeste vahelise süütunde dimensioon, et ma ei tunne moraalset vastutust teise inimeses, see, mis ma talle teen, sellest võtab riik vastutust, tekib eraldi, no see sama nõukogudelik mehanism, no eraldi peatükk on tal antisemitismist, mis on nüüd ka Eestis väga aktuaalne, just täna võikul lugese mitte artiklit, kus nüüd Eesti noorpoliitikud süüdistatakse antisemitismist. Ja et antisemitismi puhul on nagu see veel läbi mõeldunud see just rahvuse põhine, mida tõmmastas näiteks, et eesti keeles on ilmunud Oswald Spengleri õhtu maallakäik ja seal on tõlkes asendatud mõiste rass tõug. Eesti keelne tõlge on pandud tõug, inimtõug. Rass on välja võetud. Küll on jäetud see eessõnas see kiitus kolmandale rahile, mis ingliskeelses tõlkes on ära kadunud. Peaks vaatama, mis sõna Spengleri seal ikkagi on. Kas ta on tegelikult irassega? Jaa. Meil on ta tõug pandud, jah. Tõug, inimese tõug. See on väga vana sõna. See on ilus sõna. See on vana sõna, mille seda peaks kaks võib-olla. Jah. Suurta vana sõna. Markse, jah. Aga see totaalselt kontrollitud ühiskond, see on... See teadvus sellest või teadvustamine, see on ikkagi 20. sõnendi nähtus ja seetõttu seda ei saa Platonile sisse lugeda. Sellist totaalselt kontrolli ja võrgustikku selles kindlasti ei ole. Ja noh, riigid tekivad ju alles 18. sõnendi. Üks mõte mul tekis, et
Kas teil on teada, kui palju on, noh, me teame, et Balti piirkonna sellest oluline mõte ka Herder. Et kui palju on Platon mõjutanud Herderi käsitusi? Tal on see mõte inimese inimkonna ajalast, 12 osa, seda kaks raamat. Ja ka vaieldamatult suur stiilimeister. See, et Kant ja Platon on tihedalt omavahel seotud Kanti õigusõpetus näiteks. Ja, aga jah, see küsimus, et kuidas Herderit on Platon mõjutanud? Te ei oska ütelda, ei ole niimoodi Herderit lugenud. Loodetavasti tuleb seda rohkem tõlgitakse eesti keelde. Mm-hmm. Tegelikult noh, minule saksa mõtlejatest iseenesest on Herder kõige lähedasel. Et ta stiilit ja tema on tegelikult see, noh, totalitarismi puhul on ju ka see, et universaliseeritakse rahvused. Ja Herder on tegelikult ju see, kes hakkab väike kultuur üldse väärtustama. Tema kirjavahetus ooperiga, kus ta küsib Läti ja Liivi luule kohta. Et väike rahvastel ja väike keeltel on oluline panus maailma kultuuri. Totalitarismi puhul on täpselt samamoodi on ühe keele dominants enamasti. Noh, kas või see ingliskeele selline massiline peale soovine. Minu mõnes on täiesti nivelleeriv läne, mis on nii rikas. Euroopa on palju rikkam kui Ameerika kultuuriliselt. Aga just see ühe keelduse peale soovine ja selle või on nii häirine. Peale surumine või see on ihalus seda sama ühe järgis, nii on palju üldse. See on mõlemalt poolt ikka niimoodi, et ühest võibolla surutakse peale teist mõist inimesed taha. No, see on pragmaatiline vajadus ka aega, siin keegi tüüli ei võtanud seda nädalast. Prantslasega palju lihtsam suhelda ikkagi läbi ingliskeele, kui õppida ära prantsuskeel ja õppida ära hispaania keel ja õppida muu keel ära, kõige ära rääkida ikkagi ingliskeeles päeval. Ja no see on teine. Mida, jah? Ei seoses väike rahvastega, ma mõtlesin, et kus mul on eestlased kõige varem esile tulnud inglise keeltes kirjasõnas on üks 16. sajandi, üks on üleb juba 17. sajandi, üks Richard Burton, üks melanhoolia anatoomia, 30-küüteline käsitlus ja seal ühes märkuses see Burton, kes ise elas Inglismaal ühes tornis ja raamatu tornis, kirjutas seda raske teaduse ajal, kirjutab, et on selline huvitav rahvas Liivimaal, kes ka, tähendab, kes mida päevad ikkagi väga segamini, et neil on seal inimesed, kes öösiti kondavad soodese rabades ja uluvad hirmsa häälega ja koha peal kutsutakse neid vidautideks. Tegelikult on tegemist lihtsalt depressioonis inimestega. See oli esimene kord, kus mulle tuli, et Eesti avanes nagu lääne maailmale läbi. Oma eripärusega. Mis aastal see oli? Mis kumalas oli? Kada, kas see oli 16. saad lõpp ja 17. saad algus, sest jah, pöötan. Meil on hooli anatoomia on see, anatoomia on meil antoleid. Selle tahaks ka, et keegi tuliks eesti keeles, see on niivõrd. Aga noh, praegu ei ole see oluline, aga noh, väike rahvad siiski pälvis ikka varem tähelepanu ja eriti seoses keeltega tegelikult kogu aeg. Aga tegelikult tahaks teada küll, et kuidas siis Herder Platonisse suhtub enda? Mina olen nii palju kui mina tänan see, et mul tõkiski küsimus, et kas keegi on uurinud. Ja siis mul meenus, et Tartu ülikoolis ma sugugi ei tule meelda, oli see kuulus psüholoog, Teichmüller. Kas Teichmüller ei tegelenud Platoniga? Et Teichmülleri tajuteooria. Et nüüd Sveitsis keegi annab teda nüüd välja. Eestis töötanud Sveitsi üks võibolla kõige olulisena psüholoog üldse Teichmüller. Ja nüüd Sveitsis üks kirjastus annab seda välja. Ja mind hämastas nagu see, et tegelikult kui vähe me teame seda Balti-Saksa kiistust Eesti Tartu ülikoolis, kus ju Platon on ju tegelikult kogu aeg oluline olnud. Jah, no. Seda võiks, no seda tühimik, kui nüüd täidetakse ikka Johan Unduski ja teised
ja minu meelest on plaanis ka Talismannile midagi tõlkida. Aga ta põhitähelepanu on ikkagi Aristotelesele. Aga ta on Platonist ka. Et võiks olla... Vara suri Mao päkke ja siis siin ta muidugi õnnelik ei olnud, et ta kirjad on üsna pessimistlikud Eesti kohta. No, aga ta kirjutas, jõudis palju kirjutada. Aga ma ei mäleta, kus ma selle Teichmülleriga kokku puutusin. Ja sealt tekis, et sellest on kahju, et meie gümnaasiumi õppes on nii vähe tähelepanu pööratud klassikalisele pärandile. Ja üldse ei. Kas reaalained on ära röövinud selle tunni magu või ma ei oska seda seletada? No enda Eesti kirjandust õpetatakse nii vähe, et rääkimata siis mingisugusest mõtteloomalisest taustast. Tahtsin Marju kõst küsida veel. Vabast, mis sa ei. Et kas see Vabaakadeemia, see rühmitus on nimeliselt on kõik koos ja nimeliselt, sule... nimeliselt veel ei ole, aga me töötame selles suunas. Kuidas see täpselt üles ehitada ja tähendab ka niisugust mõttelised kandidaadid, et see rühm tuleks isegi suurem ja siis vähemata vastutavad ja siis lugeda ja ma arvan, et see hakkab varsti tööle. Et millal see stardipauk siis käib, et mis ajast 20 aastat lugema hakkame? Ei tea praegu, kas järgmisest aastast. Et peab ettevõtt, peab väga hästi läbi mõtlema, sest ega need, kes peaksid tõlkima, ega neil ka erilist seda ettevalmistust ju selles mõttes ei ole. Et peaksid kõigepealt saama Platoni eelse filosoofiast ja teatavad ülevaadet tegelema enne veel Platoni eelse kirjanduskeelega. Sama oluline on see, et nad oleksid väga head eesti keeles. See on asi, mis alati kannatab. Kui sa, ega võõrfiloloogidel, nad ei saa seda sel moel. Et see on ikkagi pigem ehtusi asvil. Sellepärast tulebki nii vähe häid tõlkijaid, et nad kuidagi ei loe ennast sisse. Sest see peaks olema üsna massiivne see eesti kirjanduskeele taju, et ta peab olema ikkagi sama hea. Kui Platon on kreeka keelsena väga hea ja ka eesti tõlge peab olema sama hea kirjanduslik. Ta ei ole labane või kuidagi lihtne. On autorid, kes on suhteliselt primitiivsega esinemisega, aga Platon on väga sarmik, ma ütleks, ja kujundlik. Palju need inimesed täna on, kes nagu kolm asja seda konteksti, siis nüüd algkeelt ja siis tõlgitavasse keelsega valdaks. No, ega praegu nad ongi haaratud sellesse. Kõik on haaratud. See projektega siin eriti palju lisada ei ole, paar inimest oleks veel lisada. Siin on praegu elavatest inimestest on 1, 2, 3, 4. Tuleb neid täna juurde ka kuskilt? Ikka tuleb ja selle projekti mõte ongi, et sünendada ka huvi tõlkimise vastu, sest see on tõsine probleem, et tegelikult tõlkida oleks palju rohkem vaja, aga pole inimesi. See on teiste keelte puhul ka saksa ja prantsuse keele ja vene keele puhul ka näiteks. Vene klassika tõlkimine, mis Eestis on pooleli jäänud, jääbki tõlkijate taha. Jah, seda on nii väheks jäänud. Üldse nii väheks, kes tajub just seda kirjanduskeelt. Aga mida Eesti autoritest üldse lugeda, mida eesti keeles? Mõelda, padustada seda keelt. Kuidas põhjendada hea eesti kirjandusest? Keda lugeda? Kas praegu on ainult asi, vähemalt kaotlismalt, kui vaadata nüüd samad viited ja kõik on 90, 2001, 2002, et nagu siis 2017, 2018, 2019 üldse ei mäletanud. Selle teema on teised, on üks noorematest tõlkijatest, Neeme Näriibe, näiteks tema tegeleb pisut teiste autoritega. Aga ega tõlkijaid, no on ladinal kirjast on tõlkitud küll, Maria Kristina Lotman ja Kai Tafena, mis oli ka siin nimekirjas. Aga no ei tule peale, jah, see on see probleem. Paraku.
Kaarina Reina tõlkinud Herodotost natuke. Ja mis tegeleb põhjalikumalt. Ei ole see asi nii lihtne sellepärast, et ei ole institutsiooni, mille küljes nad võiksid küpseda need nooremad tõlkijad. Seda, no kuna õpetajatööd praegu ikkagi ei ole selle valdkonnas teadustööks, võimalused on minimaalsed. Raamatukogude juures ei ole. Varem oli ülikooli raamatukogus oli terve niisugune teadusgrupp, võiks öelda. See on nii ära kaanenud, sest no ei ole. Seda lihtsalt ei finantseerita, et te kõdagi. Hullult maniakaalne huvi oleme inimesele, et te tegeleks. Et just nüüd maniakide akadeemia peaks olema. Ja minu mõelest see on põhiline. Kui oleks vaja varustada näiteks koole kirjasõnaga ja mis seal gümnaasiumis siis üldse õpitakse? Mis nad seal õpivad? Väga palju õpivad. Hommikul 8 kooli ja kell 3 lõpetavad. Mida ma need lass? Matemaatika, füüsika. Ja aga hea aine, et saksa keel, inglise keel. No siin on nüüd tulevad need uued popid asjad juba ka sisse. Need on küll valikaine. Ja aga see keele õppe on ka kuidagi nii, et kuna ma olen ise soome keelt käinud kursustel õppimas, siis see vahe ikkagi, kuidas koolis õpetatakse keelt ja kuidas professionaalne keelekool seda teeb. Et on üks tund koolis, siis minnakse jookstakse järgmise teemani üle. Et on nagu läbi mõtlemata see ainete omavaheline integratsioon. Võibolla võiks päeva keskenduda ühe päeva reaalainetele, tegi üks päev keeltele. Nüüd on see rohkem see peale, nüüd uus rõkk, riitlik õppekaarja tahab seda teha, et seal klasside või klassi aastate kaupa nüüd sinna minnaks, oleks nad tõesti kuskil poole peal, et siis oleks see rohkem blokkides, aga kuhu aeg kulub, ma vaatan, kulub väga palju erinevate presentaid, ise seisva töö peal isenes, sisenest ei ole halb, aga see on aga samas, see võtab palju seda aega. Ja ma mõnetan keegi kooliõpet ütles mulle antiik, antiik, jah, see on lõpmata oluline, aga ainus aeg, mida nad kuulevad antiik ajaloost, on vist, kas see oli kuues klass natuke. See on üks osa väike jubik ajaloost. See on kiire. See on kiire. See on kiire. See on kiire. Tema tegeleb praegu antiik reka. Ja see on seitsmendast on keskaal. Sa on väike suhtes, mina omal ajal, ma olen juba ette, mulle see pakkus huvi ja siis oli vaatast ajalus, oli mingi üks peatükk ja siis olid läinud. Siis on kõik juba. Ja ongi, kui võtab gümnaasiumis valikainena filosoofia, siis saab 2 tundi ja 40 tundi sinna pead kõik ära kogutama kogu selle kursuse kogu siseseisvate lüüdega. Ja need õpikud on ka väga omapärased, et meil pole ühki, minu mõelest ühki korraliku filosoofi õpikud, üldõpikud ja kõik ka aasta arva õpetakse massiliselt mingid mõtlejate sünni ja surma aastaid pähe ja mõni peateos ka ja kas nii on lihtne õpikud kirjutada? Jah, aga see dialoogi kui sa paned ainult, ei noh, see on lihtne on kirjutada, kui sa paned ainult aasta arvud sisse, ja siis tuleb jah, et kus sündis see, ma olen neid vaadanud ja kus sündis see õppe kaua tellines, jah, et tööandjate keskliit kogu aeg isendab, et kutsõppesse ei minda, et see ole, et ja siis on samas korras nagust klassikalist, nagu ma saan aru, lähenemist ei ole, et kes siis on? Mis siis on, et keda siis nagu kelle huve see nii-öelda teenib, mis seal tuleb või? Seda tahaks teha. Kellegi huve see paneb haridusministeerium, kus praegu ei nõuega, paneb kokku oma parimas teadmises kõik kompoti kokku ja ongi selline kompott. See on demokraatia ja siis on kiire, kus seda valgustatud haridusministeerium. Selle pärast ongi probleem, et telli, et ei ole, et ongi see kompott. No jah, minu jaoks on probleem ka see, et tegelikult võiks ikka ülikoolis olla ka mingisugune filosoofia kursus. Tegelikult siin ei ole Tellija. Tellija ei ole tänatud organisatsioonid Tallinna sama lapse vahendusel. Iju Kuurme rääkis, et nii peab kirja oskamatust, kui praegu on bakalaureuse tasemel nõudajal ei tulnud kõne allagi
et kirjaoskamatu inimene üldse ülikooli pääseb. Ma lugesin, kui ma Mälli uurisin, võtsin ta arhiivist välja Mälli sisseastumiskirjandi 54. aastal, tegi ta kirjandi Libahundist ja pidi analüüsima siis tüülisklassi motiive seal Libahundis. Ja seal on nii, et kui on kaks kirja viga, siis ta sisse ei saa. Temal oli üks ja siis oli alla kirjutatud grammatika on lohakas, aga mõtted on head. Ma tahtsin seda raamatusse panna, aga perekond ei olnud nõus, leidsin, et ma ei taha, et selline punane tekst läheb sinna. Raamatu lisas mõnes päris vaimukas analüüs. Ei, see on õige. No, ülikoolis oli ka reegel, et pidi töö esitama minu. Kaks töö. Võis olla kaks parandatud trükki vigalehe. Siis võis esitama. Kaks, jah. Nad pidi olema parandatud. Nii et kui tuli rohkem, siis tuli selle käsitsi masinaga, tuli lihtsalt ümber peksta. Ja nii kõva peksad ümber, kui ühtegi viga enam ei tee. Lihtsalt, et pahvaneda. Võib-olla seda soovitada. Tallinna Ülikoolis on nüüd nende filosoofia kursuste asemel kaasavõppe, integreerivõppe. Sellised ained on lõpp on tekkinud, siis on erivajadustega inimeste õppe tavakoolis sellised üldised ained ja esimene kursus, kus enamasti peaks olema, et siis see ootas filosoofiasse. Ma ei tea, kas Tartu Ülikoolis on nüüd mingi antiikfilosoofia kursus, mida inimene läheb, saab õppida, kus käiakse läbi tekstid, mõtlejad või teemad, olulised teemakesksed või märksõnades. Seda tehakse minu välist. Et iga aasta võib mingisuguse hulga aastate järel ja põhiliselt nad peavad lihtsalt saa mingi Euroopa ideede ajal üldjooni võid saada. Need on siis üppad niimoodi veel teisele. No Tallinna Ülikoolis vähemalt see mõned aastat tagasi võib sellega nagu huvitav kursus. Ma käisin ise selle Marek Tamdegi ajaloo filosoofia kursus, mis oli hästi põnev. Kus ta siis, ta muidugi natukalt niigist rääkis, aga põhiliselt just on ta uus ajatek. Kuidas tekib ajaloogile soofili mõtlemine, seal on kas ka Hegel ja Rankedest, ja see üldse ümber, kui räägitakse ajaloogile soofiliast. Et imse Tarto jõuab teile selle teise osa, mida kus Hegelit ja Marksi käsitletakse. Aga no Marksist ei saa mina üldse aru, nii et jõua tema tekstid kohale. Kui palju Kant Königsberg ei ole väga kaugel ju Tartu või Platini, kui palju seda suhtust omal ajal oli või ei olnud üksteise mõjutamist? Tartu ja Königsberg vahel? Jah. Mis geograafiliselt on mõju kaugel omal ajal ei ole? Ei, ka Kanti õpilane Jesse oli Tartus. Väga oluline, et see suhtlemine käis Königsbergiga ikka kogu aeg. Ja Jössega küll tegeldakse. Ja Torpar hoomiku tegeleb. Ja tegeleb ka Kantiga. Nii et minu valjast see on olnud küll pidev. Tartu ja Königsbergi. Nii et Tartu õppejõud on läinud Königsbergi õppejõuduks sealt olnud vastu. Ja selline vaimne vahetus. Ja tänu nendele suhtustele on ju Tartu süvele üks väga eriline nähtus, mis on Kanti konspekt, mida ta ise täiendas. Ta pidas loengu kõigist ühes niisugusest kaustikust, kus on filoloogid või uurijad on välja selgitanud 30 erinevat kihti. Ja ta algul ta kirjutas esimese variandi, siis kogu aeg täiendas ja nii, et seal on kuni ta on muutunud täiesti loetamatuks need leheküljed, mis on täidetud, mida ta kogu aeg, et see on väga arvan asi. Et selle võiks välja anda. See on palju huvitavam kui tema surimast, mis on ka Tartus. Ja Riias ja tema Kanti teose näiti ju Riias välja. Just, jah. Just. Ja Herter ka sama muud Riias. Hartknoh. Jah. Minu teada on Tartu ülikoolis ikka kogu aeg Kanti jaamid olnud. Õigusteaduses ja Öeldakse ka, et Eesti õigussüsteem. Õigusinstituudis kaitstud politeia kohta üks töö tuuveli juhendas sellisele
kes nüüd seal kontrollikojas on see Ken Marti Vaherjel, bakalaureuse töö on tehtud politei ja õiguse mingisugusest teemast. Et seda, aga ma ei ole näinud seda, aga ma tean, et väitis, et ta on teinud Uberi ja juhendaja. Aga rohkem ma küll ei tea, kes on teinud näiteks doktoritööd ja Uberi. Nagu vist endast on küll paar aastat tagasi Toomas Lott on üks noorem, kes tegi sellest teaitetusest, tegi väitekirja, mis tuleb teises köites. Ja tema, no, tema väga jõudselt, aga tema liigub rohkem ka inglisekeelses väris. Et, aga no, loodame, teda tuleb veenda, et ta pöördus Eesti keele poole. Et saada teda konsultantiks ka. Ja jah, et ikkagi on. Ja lühemaid töid, bakalaureuse töid on ikkagi tehtud siin nüüd aastat tagasi oli Sokratesest. Ja nad ikkagi on niisugused pisikesed tööd. Aga niisugused tõsiseid uurimusi, jah. Eesti ajal tõsi oli väitekirja. Üks väitekirja ka. Nii, et see on, aga see on alati hea. Kui ei ole mitte midagi uuritud. See tähendab, et on meeletu töövõld. Lihtsalt hakka vihta. Ja ei ole, et Eestis on alati see asi, et ei ole niisuguse tohutud kindlat traditsiooni, kus sa pead minema. Sest kui sa oled Saksamaal, sa pead ikkagi valima poole, kus sa hakkad minema. Aga Eestis sa võid põhimõtteliselt teha, mis sa tahad ja pärast ainult sa pead põhjendama. Et vabadus on erakordselt suur. Totalitarismis on väga vähe. Totalitarismi on tegelikult Eestis ja on vähe, jah, selles võttes. Et see on väga meeldiv. Aga ma ei tea, minu arust nende sõnadega täitsa sobib see kursus, täna võib-olla kuidagi kokku tõmmata. Et oleme õnnelikud, et Eestis on totalitarismi suhteliselt vähe. Totalitarismi on suhteliselt vähe. Ja ta on veel nagu sisse elamata, et meil on isegi mõiste määratlemisega raskusi. Mille on see tuli? Selle lõpeb, et on vähe uvitud. Ikka ukrilaste moeled, kus me saame siis tunne, et totalitarism läks mööda. Siis mõtled, kes see oli, kus see tuli. Et oleme peidusid, mis ta läheb mööda. Et jah, mina ei tea ju tänan. Et niivõrd hea seltskond ma saan öelda, et politeia peab olema, et Tallinnas on kõik räägid ainult politeias. See on väga inspireeriv, et te jaksasite kuulata ja kaasa. Tänan! Meie rahvad õnnega!